Mbuya mono, mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwe television ya Ndizi TV, magoroba enkiya ndonsi asoberete korwa ase orogongo rwa Gusii Kenya, naboigo ense engima ase omoroberio bw'ekeumbu rituko ria rero, kero chire chitariki isano nemo, Echio omotienyi wa gatano na gatato, omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere, rituko ri'omoerio kegima chikampeni chigokorekana ime y'ense ya Kenya kobwatekana nobochori obonene obwo bono bogokorekana rituko ria Jumanne. Bono bono twabeire tokoreta abanasiasa abange ase etelevishoni eye yao ya Ndizi TV. Korende rero na rituko riarenge ri'omoerio ntware kobatwara iga iga, bono nintwe tore ororo aiga noo tore na Kennedy Omwoyo oyio ore Political analyst oito gakwamororire amatuko amange ase omoroberi bw'ensakia naboigo kwamororire ase omoroberi oyio bw'ekeumbu na rero nigo tokwanera amange aria abere gagokorekana korwa magega erio toene kina ekemaene amang'ana aya asire goika omoerio rituko ria Jumanne nario enyangi ekare kegima intwe buna Ndizi TV twarigenire kegima Ee, abasaki baito b'amang'ana amayia nigo bagochia gosoka gochia chinsemo chionsi chi'orogongo rw'ogusia ase chicounty eh, gose chiconstituency, chiconstituency ikomi na isato echigotoka orogongo rw'ogusi. Naboigo nigo tweroberetie kegima na gokwanekeria buna amang'ana ande onsi aria arabe gagokorekana korwa ase ekiombe keria gi'obochori ne chimbebe kia IEBC. Nigo togochia kwaneki ng'a kwanyamanyire kegima Eyemo ase eyemo goika ase eero yao. Bono bono obotuko bwa rero nigo tari torigereria amange, buna nakoboria abwo ritang'ani, rika eSMS yao otebe naki chicampaign chiabeire korwa magega abwo goika rituko ria rero ekero chiaikire omoerio, na naki bweroberetie gochia goaka ekura rituko ria Jumanne, naende ande ake ng'ai oraakere nemeroberi yao yonsi. Torikere esemesi marogoba ya bono, enamba eria y'esimi nere eye, ndoche abande mbare bagendereire korika, batang'anire korika eh, akina Mark, ndoche nabarikire, chigoika chingaki chiria ngosoma ande kegima. Tiga ng'ire chingaki echi komwarigania eh, omonogeri bw'amang'ana a siasa gose political analyst oito eh, Ken Engineer Omwoyo. Mbuya mono. Naki bwaire buya? Mbuya mono. Eh. Oh, ng'aki mbuya tore. Yabere engaki Eh. eh, from the last time twabwate Tware kwana maana siasa iga iga nkare sana. kare sana lakini rende amatuko ayio namaya abeire na ase baria batamanyeti Yes. ase amatuko ayio naende nonye nkonya gocha iga iga ase amarieta nkorokwa Kennedy Daniel Omoyo Yes. Ah, I'm a political analyst Yes. Ase momanyete endisi yaito, naende momanyete endisi yaito nere ebwate obotuki, naende na gotomanyia amang'ana agokorekana Gusii Yes. na national, Yes. especially this time chiabeire tobwate amang'ana ya siasa, abanto beakeire ekoko abange, lakini rero narora ng'a nonya IEBC njasieka, immediately ekero chi the, the two aspirants bakora chi emekutano yabo, immediately IEBC nero yasieka immediately ng'a bono onde tabasa konyorekana ogoaka ekoko. Eh, ogokweyakera Igo ng'a rituko ende. basiekire, nonya naro nonya chigari bono chi nonya na amakondo aria basiegete. Babekekire omonto Abanto aire ba- nyomba. abakogenda ka. Eh. Eh, ekororekana ng'a rende bono nonya na ekwende naende baka emiaka etano ekero Nyasaye akaratoikia ororo, Yes. ebinto ebi bono naende Naende ekoko ya- tochakere ororo. naende tochakere ororo. Eh, Kennedy, tiga ngo tochake ase obwango kegima kera chinsa chiachire Yes. aye tori mogeni iga aye nomo eh, oyo oito bono maiga botambe abanto Correct. mbakomanyete Yes. eh, ntoikoira geka getambe Yes. eh, ase rituko ria rero Yes. nki naki orakwane Echikampeni chie rituko ria rero korwa ase ensemo ya Raila oyio orenge Kasarani Yes. rituko ri'omoerio kegima nkorora abanto nabange bacha Yes. ande ake nkwarigereria Yes. buna bakwana naboigo ensemo y'omokonyi bw'omorai bw'ense omosike William Ruto orenge egetii kia Nyayo Yes. What do you make of nkio Now, kiakorekana rituko ria ah, rero rituko ria rero Yes Ah, ekero twa analyze ng'a nki kiare kare kia eh, Kasarani buna Raila arenge oo, na Ruto buna arenge Nyayo. Yeah. Abanto aba okorekana tiga tokwana obomaene. The numbers, eh, their numbers almost ng'a chikomacha koba very similar. Okay. Naende neba ng'a nogochi kobuu gose nogochi kogwana chikura, Mbatigaini the atambe. difference tekoba nene. Although rende eh, the from the other side eh, eh, they were saying that this, the abanto barenge mm, eh, eh, abanto barenge Nyayo na abanto babete ferry ne chipasi Okay. naende baorokia chibicha iga aria chipasi buna chichire chiareta abanto korwa isiko chikaumora ase Mhm, egetii kia ase Nyayo. ase egetii kia Nyayo lakini from the other side. Kwarora ng'a nabanto barenge bachete bare from that surrounding Okay. bacha go attend ng'a inki ah, omo- omo- Yacha- omosike akobatebia omo- Raila akobatebia Yes. but rende we should not dwell in that Yes. lakini ase okorigereria enamba abanto aba nabakora ng'a they are almost yaani gwako Mbatigaini hapo ase atano. hapo kwa hapo Yes. yes ntobasa goteba ng'aki ng'a bono Nyarebe. as- Azimio nere dis- distance I mean, eh, eh, difference entambe Okay. gose Kenya Kwanza nere difference entambe Abanto aba nabo bare ang'e ang'e ang'e. Okay. So in other words, between now, ase bono bono abanto baria batarachi komake, baria konya bataramake a decision, might there are some other voters, konya batamaeti a decision. Eyio nero egochi komake a determinant factor who is going to be the winner. Okay. Ase rituko ria rero, Yes. egento natakworigereria ase chinkwana chiria bakwana. Yes. Okagete rituko eri riomoerio, Yes. nchionchoreria abanto baria bakorokwa undecided. Yes. Nchi- ritu chinkwana chia rituko ria Ah, rero. well, ah, bo- Difference nebo enene. Eh, You see now, Eh, egento kende nkeri ng'a bono for example like uh, abanto ba Kenya Kwanza omwasiko okorokwa ng'a nere Ruto he had been in the system he had promised so many things eh, wananchi lakini echitabete Okay. eyio ere question mark Ah, on the other side omonto okorokwa ng'a nere Raila this is the time Nyasaye akomo- okomwanchera asoe ekerogo ekio so whatever are gokwana with the, with the, with the, with his running mate nabo erabe ng'a abanto aba mbanyare gokora ebinto ebi that is from the first ebinto omonto yakorire bikororekana roche gocha uh, changing the constitution gocha you see which means this person is a performer Okay. now the other person is very good ase ogokwana na promises but at the end of the day is zero Lakini ande ake oranyora ng'a nigo abwatetwe okoboko Gose ebinto mbikeranetie ase engencho atangetwe. Yes. Ande ake nonye amang'ana ayio okobatebia oroche na tagochia goikerana, Yes. nabo aranyakore ekiagera bono nere orabe omonene, tokoroka ase omonwa onde na supremo. Well, that one now we can't know because omanyete bono ase eserekari egochi gocha tigochi buna eserekari eria ende. Eserekari egochi gocha is a coalition. Okonyora ng'a everybody is monitoring each and every they are monitoring one another which means ng'a oborai gose obogambi mbochi koba obogambi bw'ekeene unlike you know the past onye onye gose na ODM ekomiokia ekwerende yaani they have got those powers the same thing onye ne Jubilee eh, nabo bakomiokia ebinto keria but now egento keri ng'a you know Azimio coming together and making a decision Yes. so one person takomake a decision without the rest agreeing so we, we hope ng'a Either Azimio, either Ke- Kenya Kwanza, abo webo ko Nyasaye agochi ko acho, buna bono atore Nyasaye ere ochorire omorai, oyo ogochi koira ekero geke, nabe atware some transparency. Okay. Sanity must be there, and Okay. nabo ekororekana ng'a nabo ere abe ororo, ase oborabe bochi gocha. Okay. Yes. Ase eng'encho kobwatekana na abanto abange bare ime kera omonto natagete kwerwanerera, Yes. naende ake mbaro barororo babwate ebirenka Yes. biogochi koboria oborai chingaki chigocha. Yes. Igo ande ake goika batakenana mbarobwo Yes. barwone erekodi ere engiya. Yes. Eh, bono twakorire chicampaign chiaikire omoerio, Yes. eh, ekeombe gie chibiro bochori giasieke. What next korwa iga? Now koruga ekiagera omanyete buna bono saa kumi na mbili nari chi Chebukati asieka chicampaign bono gochakera mambia hakuna kelele that is now actually warming up Ringa bono bono konya abanto aba namatemu bagosoma bagosomera egoika on Tuesday bono they are in exam room Yes. exam room rero bono omanyete ng'aki who is the who scored the highest Yeah. So from now tomorrow ekiagera all this time buna kwende ekoko yare goakwa gose chikampeni chiare gokora onye nogoserwa gwaserirwe onye nokomeka edecision ya omonto Yaikiranire. omonto omekire bono nigo omanyete omonto okay no mpaka barachenchi during the, the last kwerende eh, the, the, Amatuko la- aya omweri. the, the, amatuko the last 2 days but nabo omanyete nabo bagochenchi iga barachenchi with the influence of maybe money influence of ng'aki omonto ache you know Gose bono nonya abanto family friends, family abasani friends. beti. Gose you see now abanto bande mbare buna bono abiongozi bono buna bakora they are now going bono they are doing night door to door Okay. campaign Yeah. so bono bateng'a rende bono twaikire twakorire bono gaki kora ki Bono ntagete riogi. nkonye Yes. nkonye so that nkore ki ntamboke eyio nere eragere make a difference but all the same all said and done I think ase omonto oko make a decision o make a decision Ehe, goikera bono. buna bono buna bono seito noo twarenge ekanisa rende eh, ase eka- ase ekanisa ya Nyaguta yabwate all the churches chigokora ekwende chiarenge in that area Yes. it's like ng'a rende people have made a decision mbamaete omonto achi goakera naende mbamaete ng'a nki bari batagete from those you see emiaka eye yonsi abanto aba mbamaete ng'a. Fulani ametufanyia kazi fulani. Goikera ekerengo eke. Goika ekerengo eke. Tiga So nkoborie bono buya, omo- ehe. tiga nkoborie. Yes. Ninki keragere omonto goika bono iga abe taraboonchoreria ebirengererio? Inki atararora? Gose inki? Ah, bono omanyete abanto, you know, buna bono, sometime nonye ngotwara tong'e even slow learners. Okay. And some people bakoba taken by event or by wave. Okay. And some people bakoba taken by a decision maker. Yes. And there are some people komake ng'a no, if it is Kebati, that person is onye bakora egasi yaye, iga namwae ekura yane because that person is a Obokoreri bwaye akorwa. Obokoreri bwaye. Okay. So all those things unajua zinachangia. Abanto bande mbaro baro barokonya bare barabuto. But bono omanyete naende gose mbare oro bagocha goteba onyare bamotebia ng'aki togende gochia tamanyeti ase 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 agochia lakini otebe ng'a fulani ng'a igo toge twakera oyo. Kwanyora ng'a omonto oyo okorire ki? Omekire edecision Yes. atamanyete gose atamanyeti. That's why ekero okora nonye ekero tokora analysis, twanyora ng'a there are some undecided voters, Okay. undecided batamanyeti ng'ai bagoaka. Okay. So until somebody comes, Abate ng'a this is the way forward. Okay. Nonya na ogoaka tamaeti that, that way forward ng'ai. Ng'aki Lakini- ogoaka chikura. Ng'aki ogoaka lakini ote ng'a that's the way forward. Okay. So those are the people tokora ng'aki people who are undecided naende batabwati ng'ai bagochia. Okay. Lakini bono yaikire bagate ng'aki aka chikura. Rituko riaikire. Rituko riaikire. Bono Okay. igo ekwende ekure egosari ego- egosareka bono nabate ng'aki naende oikara ote ng'aki ng'ai bono mwateba are togoaka. Ng'ai tokobeka. Ng'ai bono tokobeka gochia. Igo otete goteba ng'a abanto mbare bagoika baka elaini. Ye- batamanyeti. Rituko ria elaini, Yes. omonto are elaini. Yani even ekero Atamaeti, aikire a- araonchoreri guga arise ekero elaini aikire ekero abegete. ekwende ekwerende eh, voting eh, I mean center Eh. naria akoringa ng'ai bono mwateba Ng'ai tokobeka ochi. bono omanyete iga aria naende onye tamanyeti naende gose onye ekwende omonto naende na omonto Ah, bari bw'okonyora. baroro clerks Nabo baria. bakomotebia Ande ng'aki ake, eh, eh, na- beka akomotebi gochia. ng'aki beka gochia iga abwo Eh. obeka gochia ekiagera tamanyeti ere gacha goaka ekura Eh. monto otanya kora morae Tamaeti, ere nao are iga abwo. Koreng'ana ne chikampeni echi, kwanza chikampeni echi nchire ching'ake, ekiara chiachagete omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano na isato, Yes. ang'e emiaka etano, Yes. korwa riria mpaka bono. Otari goteba buna omonto nare abarwaneri b'ebirogo ebi buna Ruto nachagete mapema. Yes. Omonto nare otaraikerwa kegima na gotebigwa amang'ana aya, ekiara nore aba MCA baikire baka ebinyoro. Ye- Yes, abanto mbaro omanyete okay ko omo omo MCA goika ase ekenyoro, atebie aban abananchi baye. There are some other place yataike gose okay baria ba- baria ba- bato bagochi goaka batamoikere for example mwe msi ochire in your area mbare baria bagenda bamorora mbare baria batigaraka bari wale wabaki nyumbani batagenda bono bagoteba ng'aki nyare borenge igaa natosera gose ototebi iga na iga lakini tanya komorora Okay. don't you think that's a, a chance those are the people I'm talking Tanya komorora ki nabo amoigwete. Yeah. Naende nonye inki ntanya ekiagera you see eh, buna bono onye omo MC ocha Nasani center there are some people bakorume bataike in that center lakini torochi onde oria oikire ororo Yes. so that, that is what happens yes Ase chikampeni echi ebinto ebinge biarokanire, chibesa chinyinge chiatumekire, kwarorire chindege chibekire chibana echiabarwaniririe ababe ebirogo, anene mono baria babere batang'aine Yes. baigoro. Tigo tokorakwanera aba Presidential candidate Yes. Raila Odinga kwarigereiri na William Ruto Correct. kwarorire na chicampaign chiabo chiatumikire chibesa nonya technology chiadvert kwarorire ase kwenda YouTube ase kwenda Facebook ase kwenda kira ase chibesa chinyinge chiatumikire kegima Yes. nokagerete na ekiombe gie chimbebe na obochori nkenyore enchera ya ogocontrol gose ogotanga chibesa chinyinge nchitumeka ekero chibesa chinde tokomanya ase chikorwa. Now, you see that's why IPC at as a body eria ekore ekora ekwerende ase gochi koraa ase obochori omanyete mbagokomonta mpaka where you sleep naende mbagokomonta ng'a chi nabo ogodeclare ng'a chibesa riria chimbwate lakini out of that nobwate chibesa chinde okorete ki Okay. Buna bono like this these aspirants gose these abanto aba bakorwana ebirogo ebinene besa chiabo mbaikobeka benki. Do you know that? Mbaikobeka benki. Chibesa chiabo bagachete babwate ebank yabo nyomba. Amanyete ng'a rero nkoenda ande asegete lose gose 10 million. So even IEBC nabo eratware obokong'u komanya ng'aki chibesa erenge omonto yatumia ekiagera you see tabwati that statement from the bank. Omonto agende ate ng'aki rero kebati iga aruse 10 Aruse million, milioni ikomi. aruse 30 million. Rero Gose ogoetania ekerengo keria. Yes, oetanie ekerengo keria tobegete. Yeah. Lakini kebati nawe bono naye ochia korigia ekwende statement from the bank. Omonto kwanza tari gokora withdraw gose ne egento kere very very minimal. Gose orusie chinsinini. Yes, lakini na omonto bwebangete korwa ritang'ani. Bono naye IEBC tegocha gocha goteba ng'a tiga bono toigore chiro omonto tochie Torore na nki obwate nyomba. Nki obwate nyomba iga. Yes. That's why you see these people all the time babwate money. To inject and to make them bakore ki? Ba move gokora chicampaign chiabo. Yes. Yes, ekiagera you know basa kwang'a nogo in fact ase buna bono naende torochi buna bono money there is money laundry scandals monto taiyo ore ase omo omo omonto ogo campaign onde taiyo omoriri gochia kora chibesa chiaye Ebenki erinde chirigereria kore Hakuna, chikorwa ororo. hakuna, hakuna. Nakong'u sana. Aya, nonya ninche nare kwang'a ninche. Ehe. Aya, Tokobeka ororo. ng'aki nkobeka. Eh? Aya. Ekero nabo orabwaterani buna Nabo orabwaterani- naki okorusia chinyinga Ng'aki iga, okorusia ng'ai- chinyinga, ng'ai kwarusete ng'aki ogachibeka. Naende on what purpose? Ehe. Eh, ekiagera ere nonya na ebenki ekero okoa ogo bank nonya na ekero okorusia chibesa nonya five nonya na half a million Yes. goika orike reason ng'a Ng'ai okoira. ng'ai okoira. Gose ekero oko bank goika ote ng'a what is the source of this money? Ng'ai orusetie. Ng'ai ogo bank korwa iga aria. Ekiagera mbabwate some restrictions. So okore ng'a abanto aba buna ebesa takera taiyo ebesa enke. You know ogofuel chindege chiria, Taiyo gento ofuel gionsi. chigari, ofuel the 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 abanto ba the followers, ofuel ofuel the ah the the agents, tari one plus one. Aha ne chibesa chinyinge. It's a lot of money. Ande ake noroche ng'a chibesa nachio chirachie go determine ng'a ogochia koba omorai bw'ense na tari amaganio y'Abakenya, ekiagera oroche chingaki echi obogima bwakinire. Obosie noe bwatebetigwe ngoikigwa bore goika emia, mboraikigwa. Ebinto mbikenete ebinto ebinge. Nokagete Abakenya barache goaka chikura kobwatekana nokogania kwabo obogima bwonchorerie gose ne chibesa echi bairwe. Now, in fact, osa korigereria ase engaki eye yaerire na buna chikura chiare goakwa, gose buna ekambe I mean buna ecampaign yare gokorwa, buna bare goaka ekoko, chibesa chiatumekire. Chinyinge. Lakini now the two the abanto aba bakominyokani, omanyete yare koba ng'a gose ne Raila ocha Kisii igaa, Yes. abanto baria barenge na Raila rero, abange baria baria Na Ruto nere ogocha after one week naende nabwo Naende ororo. nabo agocha. So abanto aba konya bamanyire ng'aki abanto aba tokogenda aria ntonyore gento. Tiga toragere. Muraragera era. Tokomanyereria Tiga toragere ng'aki mami togotoka. ng'aki. Eh. Bas egoika the during the, the time of voting Yeah. nari nkomake a decision. Yes. So actually abanto aba buna barenge abange iga kwara kora nkwara buna bono abanto bande buna bono okorwa okay all of them totebe abanto abange bagoika aria babegete chi t-shirt Babegete chie buna onye nasimio nachi chichire enye goika goika iga nogokora kwende Kenya kwanza nachi chichire. Yes. Do you think ng'a abanto yaani ere ase akogenda abanto aba baichire nga abanto aba they are being bought. Eh? They are being bought Ehe. and given money. Okay. Buna bono like the other day omonto are koegwa 3000 ogotoa ng'a soa epasi ime. Togenda arari. Oh, ase- ase- ase batagete. Ase batagete. Toenderere ngoika omo- omokubwa oito. Eh, okay, we, we are not talking bad, but that's the reality. Okay, nebi biaba bigokorekana ase campaign. Nabiekore naende we are not just holding out gose ntogokoba tobikwana. So abanto abange bagorwa gose bare kogorwa bamanya kogenda chicampaign. Okay. Now let's come to the reality ng'aki ekero gochia goakwa echikura. Yeah. Nari bono omaete abanto abange buna bono abanto abange baria ba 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 bare gocampaign, omaete buna togokwana iga Kebati, Yeah. abanto abange mbache barere. Ekiagera batigete korema kare, Abanto batigete gokora aba- ebinto biabo, bagachaka kominyokania namang'ana e chicampaign. Abanto mbache barere, Ehe. in fact not all of them are going to be happy. Eh. Abanto abange they'll- but and some of them will be happy. Okay. You know it's like eh, omwana ore esukuru ogo concentrate and working hard after the exam oetire. Naende oyonde okora ekwende nabo akonya kominyokia abande lakini tago concentrate. Chigoika chingaki chiria chiamatemo ekero akorwa. Otumi otumire chibesa chiaye Eh. but he was not doing his campaign properly. Yes. Ogure. Eh. So our, on 9th Yeah. ekero chikura chigwakwa Yes. abanto abange konyora bare appointment letter Yes. appointment letter nari ng'aki kwabuire Ehe. oegwe that certificate ng'aki from the maybe from the MCA you are the winner Okay. gwasoire ofisi uh, toche omo MP Yeah. gwasoire ofisi uh, women rep gwasoire ofisi Yes. uh, senator Gwasoire gwasoire- ofisi, eh, mugavana governor. gwaetire now mpaka we omorai come now bwensi. the president Yes. now this the president who has now won the hearts of the Kenyans komochora Yes. onye obochoro bogochia gokorwa free And fair. fair credible election Yes. what do i mean free ing'a monto oyo ogogoforce ng'aki okore kwene fair hakuna there is no favorism yonde ng'aki eh, gekero Onde taiyo omonto- ogochi gocontest na mbwarenge bobe, yani No, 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 no. boro bobwasi okwo. yeah Yeah. credible it is yani Yani- yani obomaene Totaka kobora rivers nabo Yes, tokonyora it- na it is kiri the gento truth. magichiete It is the buya. truth Yeah. so that's what we want Okay. If onye gochia gokora ki? Onye gochia gokora IEBC onye gochia gokora oboraia ekabira eyio. Nkwarora iga aria some roles konya nchiabwatwa konya other people Abanto bande bare korwa ense ya konya isiko. abanto ba isiko bachiretire. Ne company gete lakini chikabwatwa ne Chikobwatwa. Yeah. Which was something very good because omanyete egento keria. Ngocha konyanyansa ki arenge abanto abange. Nkebwenerete koreta obwoba. Nki kengereta shi omanyete people could have not known. Buna bono ekero abanto bagochi goaka chikura, but is very easier not that ng'a omonto ang'e abeke ng'a ng'a abogori chitebe aire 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 station. Omonto iga are trained. Buna agosoa otebe ng'a ng'e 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 card ng'a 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 presidential ee ng'ango oegwa. Eye ne eyang'o MP koenda ko bono riria ekero akogenda mboro ogosoa akaroom okore ki? Kawa Omaki. akabox kari ime iga nabo Eh, ogochia bono komaki. ri- riria amaki orusie echi chiaye kwenda iga achire Abekere gose mogogo. gose na ishirini Eh. ochibekeranie bono. Bono riria agochi torochi agochibwate nagokora iga ochiringa obeka ri Obeka aria. etebe ime iga. Eh. Oranyore abanto buna gose na abanto mia moja Baonchoire times, ti, amatoke. times 10 Yeah. echi nechikura kwanyorire chinyinge Chiaonchoire almost amatoke. 10000 Yeah. chi in that egetuo Okay. naende komate ng'a egetuo there are bari bagofort not 100% bagofort Yeah. nabo barafort 70 80% bono echinde omanyete chinde echi chiacha chiakora chiasoire ime onto oyochi gochibwati ng'aki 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 mwaka chiabaire. more than Yeah. more than chiria chiare kore chire registered voters Yes. kwanyora ng'a omonto yanyora ebituo bibere bitato bine bitano ikomi Yeah. 10,000 10,000 ng'ora omoike nonya kwabwate genuine Kwa- kwa so interest. that was actually abwe tokora ng'a obotoki bwa Kenya gose ase omonto korokwa ng'a Ka- Kenoti nakora egasi engiya Erio ogotanga ebinto binga buna ebi. ebinto ekiagera tiga chikura chikorwe ase oboronge if you become the winner obe the winner Okay. if you lose O lose genuinely. Naye ote ng'a amaene, naye otogochia ekanisa ng'a kebati. Mbuya mono. Mbuya mono. Nkwambua. Ah, mani Tiga shida. naende engaki Ah, ende. next time. Yes. Ah, bono ngwantinera nse. Tiga naende next time nyebange. Ase eng'ana buna eyio, Yes. nokobwate ekeombe gie- ki'obochori chimbibe IEBC nkeroberetie ngeisanegete goika Now. keikeraniri. Ah, because Korwa riruba ndire baruete magoroba Yes. koruria abanto ba Jubilee naende ah, ba ah, Kenya Kwanza naende bono mambia omokonyi bw'omorai bw'ense Yes. naende nasoka otware press conference Yes. naende okwanera amang'ana igoro y'ekeombe ki'obochori ne chimbibe igoro y'eregister Yes. eria egoteba manual register gose nechigotumeka nabo igo digital register nechigotumeka I- obere gakoba enga ensemo eyoteba tatageti naende oike ensemo eyoteba natagete etumeke bono koreng'ana naye ekeombe eke gioka Now, ekenyene nekere you see, even the last time twakwanete ng'ana eye. yes You see, ekero obwate manual register, Igegocha ng'aki Kennedy Omwoyo ovotere kwa Mark. Kibati omwakire Gwakire kwa Mark. At the end of the day, the turnout in that center. Yes. Onye barenge abanto gose gose 5000 Yes. ba the register buna ekoba marked abanto aba nabo baakire chikura. So if somebody asa gocha with ng'a chikura nchire extra nabo ekori ng'a kende we marked this how comes This, Chiabe extra. we marked 5,000, now we have got 6,000 or 7,000. Ng'ai chieri Where is this chiarua. difference coming from? That is ekero tokogenda on manual. Okay. Now, ekero bono chigotomwa ekero togotomwa ekero omanyete ekero mokoenda digital, digital omanyete ne ng'aki you know is like ng'a at the end of the day buna okomark, iga ekworokia ng'a At the end of the, what's the, what's the, what's the total? 6,000. Abuna, how they came in, Tomanyeti. it, it might not be very, very, very Gose crucial. ande ake nogo identify obosio bwao torigererie ah nyarebe nere oyo eh. No, na baba, no, you know, the, ana boko, na, you know, na boko chesa with the, with the, Machine. with the machine. Eyio yarenge, eyio yarenge very, egento kere advantage to some other People. people. Now, ekere gosiekwa, naende bono ekero chikoba transmat- transmitted, Eh, natebire ng'a bono it is 6000 eki nakio chiatombire chiachire tallying center but if it was mean manual yare ngonya 5000 that is the, s- the ekiagera mobwate what we call hard copy Okay. that is the, the figure egwenerete goika ase tallying center Okay. Tono there is nobody can now change nobody can Gati ya tamper with ng'ega. the- ng'a- ng'a- ng'aki ng'a ng'aki kiaba ng'aki kiaba kiana nobwate obosibore bote ng'aki onye yarenge gose iga iga Kisii gose Kisii primary we had 10000 how comes Chiaita. you have got 15000 15000 nachi ching'a eh, kwenda electro yes electronic Okay. Yeah. Bono emechando nere yaonekete omwaka bwa chilifu ibere na ikomi na isano na ibere. Yes. Eh, ase ande ekiombe gie chimbe na obochori ABC nkiabwate nonye chi network korwa Yes. chinsemo gete chiogotoma amatokeo. Yes. Koreng'ana naye ekiombe eke bono igoro chi nkirobereti buya ake erinde amatokeo ayio ekero abarirwe korwa aria ebituo atomwe ekero mbatete na satellite phones bagotumeka lakini tari chinsemo chionsi chibwate 3G goikera bono igo oroche na. Omochando oyio oyo obeire gogosonsorwa, gose noo torarisi twarenge. Omanyete that one, omanyete with network, ero omanyete network is not very, is not very, is you are not guaranteed. Yes. Network nabo ego no- you know, you know with the network it's a waves. Nabo chirafeli. Kare chigofeli, like now buna in this sometime nkoranyore tobwate network ere nse, so that even the, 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 ekero mokoya, ekero mokoya the amatangazo, taikorekana the other side. Yes. But in the real sense, You are ngase no more you are Ntonto tore no ore embeo. you are you are no more embeo. Now these are now the things that we want to to know ngogotebi. Ekere ere igo now with the help of manual you don't have any problem because neba ng'a mbe ite iyo neba ng'a that network is Amasakara not there. nobwate. Amasakara nabwate ogateba ng'a kibwana. Hii Ikero ndio ria. ki- hii ndio kitu tumetu you know ekero gwakore from that tallying center Yes. Ntobwate presiding officer, ntobwate agents, ntobwate those maybe deputy presiding officer, bago signing at the end of the day, Eki naki buna chiekirana. twabara chikura na chieki, oyo sign, noyo sign, noyo sign, yakwe seal, yakwe stamp, yamakoro yabwatire ne chikura chiria, chiabekwa etebe bono kwenda now for recounting in the tallying center. Okay. Now, oroche de omonto na na Nachi nanyara gotanga na- nanyara gochi ande gotamba ake otie. togochi Tokonya. gotampa. Lakini ekero chire digital, omanyete you know the dari babwate system eri ya hacking. Yeah. Hacking ekero egotugwa onto the, se- the, the tallying center, before etaraika gari, get hacked ne figure gekorete ki. Echenye onchore. Onya yarenge gose 5000, igari yachenchiwu yaba 50,000. Oinyore buna riria omwaka bwa chilifu bibere na ikomi na isano na ibere, eh, ngotebekana ere ne formula nere yabekire, echi ekero chigocha iga iga gose ni 60, aiga chiacha 40. Exactly. Bono ekero chikonya gokina, Yes. igo chigokina, On- no on obaru- favor of somebody. Yeah. Yes. Oyo tari gwetania oria, Yes. kere formula ne banyorogete logarithm, Eh. nebekire goika Bono ororo. bi- ne- yaani nabo barabwo abwo, bono baganyete ng'a bono torochi nonya kogenda iga, bamakora ng'a bono chi those strongholds chiao mbare korachitangasa fast. Bono riria ama chiria chiamanya gocha bono chire actual, once rende omonto oansa gokina oba declared. But rende ebinto ebio you see those are things that abanto aba babere mbamaete all that system. Bonsi babere ekiagera. Bamanyete, bamanyete, moibi tanya koira onde. Eh. Oh, ah, nkomoira moibi. Nawe bagosoka isiko koigwana Ah, koreta amagena. Ebi nebinto ebiaye, bono Okay. ebinto ebio ekero namanyete system eye. So the only thing, Yeah. ba accept, chikure chikorwa, chikorwa, chikorwa ase, Ase enchera ase- endonge. ase enchera y'ekeene. Okay. Yes. Mbuya mono kegima nare gotena atina eh, abagoteba amang'ana akorekana rero ase ensemo ya bobasi eh, amang'ana ayio togenderete konyabwatireria korwa ensemo ya bobasi Yes. Tomanye koretera oroboti orwo ase enchera ere engiya. Igo togenderete konyabwatireria intwe tari tokoe half truths, half truths. Intwe tari gokoa ekenusu enusu. Igo goika toramanye kegima na nki kiaba ensemo eria, na boigo naendete korigereria buna abanyanyimbo, erio tomanye gogotebia amang'ana ayio ase enchera y'oboikeranu. Yes. Nare iga goteba na ere akorokwa Mark eh, uchaguzi eh, kila mtu akubali matokeo. Mbuya mono Mark, iga goteba na kera omonto rituko erio aikeranie Ake ekura, na keria gegochia gosoka, onye gokobua obue, onye gokobua obue. Igo bono kera omonto aancherane amatokeo. Siku hiyo itakuwa ngumu, totebetie erieta riao. Abwo negati ya baria batomire, abande mbaenderete gotoma ndoche iga iga. Korende tiga toraenderera gokwanera amange, eh, gegoika engaki ende naende nisome ase SMS eyio. Genderera gotoma koreng'ana nebirengererio biao naki oroche chikampeni chiabeire chikogenderera goika bono, ebinto biria biabeire kwarorire biabeire notepo go eh, kobua obochori boria bwaetete, Goika bono iga, genda gototomera SMS yao ase enamba eyio ere igoro abwo. Ekero tore na Engineer Kennedy Omoyo Daniel, oyio togenderete gokwanera igoro yaria abere gagokorekana ekorwa chingaki chiamang'ana ekero chi campaign chiachagete goika rituko ria rero ekero chiaika omoerio kegima. Bono Engineer, Yes. eh, ase aba babere bakageire ntobwate mbane bare Yes. ntobwate Wajackoyah, Yes. ntobwate David Mwaure, Yes. eh, ntobwate Raila Odinga, naboigo Omokonyi bw'omorai bw'ense Mosike William Ruto. Yes. Ase bonsi aba mbarwe chimanifesto chiabo nonya ntobwate ebitabu bi'ogochisoma ekiagera mbachirueti kegima gochia isiko omwananchi arore. Yes. Aria bare gokwana ase chipodium. Yes. Ase aba bane bonsi buna oroche Wajackoyah ase kobua ning'o oroche ase onde bwensi nonya mwaure ning'o oroche emanifesto yabo ere rahisi eraikerane. Omanyete eh, for example twansire korwa nse tokogenda igoro mwaura Being Mwaura Mkristo oyo. eh, actually is a starter is a non-starter let's call it so Yeah. although rende eh, alipatika akapata hizo papers aka Oikire bono entebe. oikire- oikire entebe but is a non-starter uh, let's speak the truth Yes. Naya, togocha omonto okorokwa ng'a nere Wajakoya. Wajakoya, yeah. Wajakoya has points. But now these points, they are in questions. Yeah. Ekiagera ng'o- ng'ochi kwaganchera, ng'o- ng'o- monto ki oranchere ng'a enyasore esimekwe abanto babe chibarimo. Yeah. But rende you see, onye okonye onye kobekwa like buna are konye ng'aki, it's not for uh, ase okotumeka, lakini for export. Yeah. If that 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 source buna bono niye amaene ase koba ng'aki it's a source oye buna naye ng'aki oreme gose nonya ne chieka ibere chioka Yeah. togotoka iga iga Yeah. aya kiara you see chieka ibere you have got about maybe like uh, um, like about 30 sacks chi'enyasore Yeah. times 3500 US dollars aya chio notobiga Chibesa ne chinyinge ogotiga emere. gotenga bono nde Bono twaratire, eh, tochi-tokwane ng'ora. onde nere tiaragenda Nonde nere tigakune. if that thing It is uh, actually is a good idea. Naende buna nokwarora nonya no ekero are ko ko omosu actually are tagete gokwana tore tagete tachieti koba interviewed lakini the deputy yaye oyo running mate nakwanete those points naende akaja aka give those points that if Yes. this thing it's not for uh, human consumption No. but it's for Bitumeke export. ase chinsemo It's- buna it's going to- korosia amariogo. korosia amariogo Yeah. korosia buna bono ebi vifaa biende buna bono chikwendi chiviper uh, it, that's a very good idea but now there is that uh, you know uh, mentality attitude the attitude ng'aki buna bono omanyete ati nero ng'aki nyarebe nomobe Yeah. yani nonye tari No, ni- ni nomobe. perception Eh, gete oroche perception obwate, gete. eh. Ng'a enyasore ase ng'aki yasaria abanto abanto ba Kenya bakoa chibarimo Okay. You see, that's the perception. So nobody can allow it. But in the real sense, if this thing was ng'aki, okay, fine. Omonto aze gochaya with the idea thing ng'aki, buna bono omanyete ekero echae yachete, I mean ekero echae ya nonya ekawa. The first ekero yabete introduced to Kenya, it was refused. Bare ne esumu. But eventually, Banto banchanyire. eh, egacha ekaba accepted. Can you imagine right now, Ekawa eye tokorema igaa, we don't have a factory ekomake. It is just exported and comes back as a finishing Ere product. packed kabisa. Ekero egocha that packed a finishing product, aye omo abanto abakisana bare able gokora ki? Konyegora Okay. as a finishing Ekero product. egocha ere Egocha expensive. very expensive. Yani you cannot manage to buy it. Naende naye okora ki? Naye- Naye na- okonyerema. naye okonyerema. Yes. So if this thing can be implemented serikali tenga okay fine. Uh, all said and done, tiang torakora some areas buna bono gose ngochi North Eastern. Toteme roro. Toteme ange ase rende abanto abatanyare Torwa ase Nyasaye. epoint eye. Onya koria ngotema are na nachi Ngotema kong'enta are. abanto. Natebe na nachi kong'enta Ere egento abanto. agote ng'aki bono Ekero omanyete, korwani corruption. uh, you see corruption. Ago kobori na nchera ki otakeire ong'entwe. Eh, eh, Gose bono. otakeire gokwa naki otagete No okwe. bono iga ako understand Bible. Omanyete there is some Bible. Eh. Aria omanyete omonto akabwatirwe ogenda ong'entwe abanto baroche iga aria. Eh. You know, there are some other countries such kind of uh, uh, kobeka ebinto boronge bigogokorwa. Buna bono abanto buna aba Abaarabu ah, mbabwate there are some tradition. Buna bono gose buna omosubati okonyorekana ng'a iga are Okorire amang'ana atari amaya ase atari ekenyoro. amaronge, gose iga are unfaithful, bamoira bambo Mwaka amagena. bamwaka gose naye bakomobekera egesima omonto oche naro train negesire wake wake omotwe ng'a ka omotwe obote gochia aria ng'a baba omanyete abanto base kobekwa batato batane iga nonya naye tata notebe ng'aki ng'a Nochi koiba chibesa chia tianchi abananchi. koiba chibesa chiane aya bateba ng'a aya aya bateba yaya Eyio nenchera engiya bori gaki. which is good but rende Oroche inde nenchera torarwanie obokurumi. Eh, bono nabo ekorwa lakini rende abanto abange baria tobwate you know it will come like riria twabwate ng'aki nyarebe ng'o osamberwe omorogi you see torochi that family ekoba neglected ya yabe ya yaani ya- Nono- emetengo nono okonywoma korwa nono ororo. okotokonyuoma Yes. so can you imagine ng'aki ng'a yaya omwaka oria kebati eye yarenge omo- that gentleman okora kwende iga abwatwe akang'entwa agakwa amasasi omanyete nonya na abana Korwa efamiri eye, nonya abana nonya base abana abana bagoeta. otiga ng'aki you know they, they cannot be trusted even where they can get the job Okay. because I think that family it's not as straightforward you see that's why about Neba abana mbamanyeti kende, No, mbamanyeti kende. ebinto biakoretwe na abaibori, You see, like asande now- rieta riasareka. ngoji like now that thing and that thing aki omonto korokana yare gati yare gotebia uru point blank ng'a iso buna itete nyarebe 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 Eh. You know, those are Ebinto not- bire biri ebinto buya. ebinto buna mbiri buya. Yeah. Ebinto buna biri rutare gotebi ng'aki tong'ita aye toita Goita abana. abana bane. It's not good. Sometime egento keria gesa koba that family nabo ebwate Neba tari oyo. nabo ebwate that that mark ng'a ine family ekong'enta abanto. Yeah. So that's why those things were not good. It's Okay. not good. Naki okorora ng'aki eserekari ya Kenya tegwancha. Okay. But rende you see what could happen nkeri ng'aki. Ase go find a system, there is another system era find. For example, Yokorwania obokurumi. yokorwania obokurumi. For example, onye omonto obwatirwe, a- airwe ase Ekegambero. ekegambero, Ekina kiaye kegende bwango bwango. naende kegende bwango, aire ase ekero bate ng'a omo- okoba guilty, akumerwe emiaka gete, with some punishment. Okay. Nabo omonto akwoboa. Totigane aba babere mwaure na Now- gwancha koria okora na mbari serious ne ebinto Nda- biabo enchera bagokora. Tomanye gocha. Nonye opinion polls echi chiabere chikobabeka, yababekire ensari. Bonsi babere nobamenta mbaigweka Eh, bono 3%. eh, group yabo mathi is another group. Twabekire kando. It's another group. Ase aba bande babere bono bakororekana. Yes. Raila Odinga Yes. eh, ase opinion polls chiabere chigokorekana ase Yes. amatuko abwango iga, Yes. obere gagotang'ana Yes. mboire boire. Yes. Ruto gakomobwatia, eh, babwanaine ang'e 3%. Ase aba babere onde bwensi orabue ase chimanifesto chiria barure na ebinto biria bagokwana, ning'o bire achievable ase chimanifesto echio? Now ase amaene totebe obomaene, unless things changes, ase omogaka okorokwa ng'a Raila na omong'ina oria Martha Karua, I think they can change. They Nki can- ekero ogoteba igo? Why I'm saying so? Omonto okorokwa bono for example like ekero omo- omonto okorokwa ng'a nere eh, Martha Karua ekero arenge ase ministry ya ya Justice. justice And constitutional affairs. natemete korwanerera Ebi- you see now for example naye ekero kwamoroche ekero achiete ase meeting ya Moi she marched off because of some things bitarenge ebirongo asare akaranga if that's the thing it's like I'm independent just to be forced to do something that I'm not eh, able to do aka march out Nonye serikali ya Kibaki nero. yes nero akamea akama yani it's like this lady Naende nabo ara march out. bono egento keri ng'aki bono takonyara ko march out is only that maybe they can now toteri omwaka ng'aki you are not doing the right thing because already ame Omanyete buna bare ekero ore running mate, engori igo is like Obegete buna, bigoti. buna bono, buna bono omanyete onye ndiri onye ndiri orwa Uhuru abwate chinguru, angefuta nani? Mapema. Mapema. But now these people they were voted ha- together. Together, Yaani ekura eria eyemo iga ere divided ya abanto babere. Um, your running mate tumepewa kura moja. Kura moja. Ekura ine yaito. I you share half, I share half. So there is no way orambate. That's why otatiga bono ng'a because you are a boss nabo okoruna some powers. Koreng'ana naye otari goteba ng'a ase eng'encho y'omodeputy o Raila oyio ore maiso kegima Yes. nasugume omogaka oyo Yes. ateme goikerania ebinto biria. I think so. Ekiagera ere nabwate naende ribaga rinde nataka koboria oborai bw'ense Yes. natake kobori Not- kobua Raila You see Odinga. another thing Nick. You see now for example the running mate ya Ruto nkwaroche recently Chibesa nabe inche eserekari njamoria. Yairete chimilioni chimia ibere. Chimilioni chimia ibere. Chigotebekana gotoka Chikomenya ase enchera ng'aki, y'obokurumi. chikomenya chi'obokurumi ng'a eh, yaani you know the papers chikorokia ng'aki. You see for example like here, omonto ante ng'aki you know for example you are paying me, and tell ng'aki okay you have paid me some money. I'm able to I mean to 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 to, to prove ng'a really I was in the studio, I did this this and that. Bakang'akana iga. Bakang'akana iga. Yes. Don't you that one tobwati kwerende Tobwati, lakini isimo tinanya bori gocha bori. tinanya kororekana Lakini gwakani. na akanura about about chibesa you know uh, is it not egento gete gekore ng'aki this thing muna bono for example ebiagote ng'aki ng'aga supply amariogo nini nini Gochi nyagetari gwe. nyagetari okay, okay give those vouchers those delivery those uh, you know deliver and those receiver Chikoro king'a. chikoro king'aki we receive this amount Yes. of drugs what this this much Okay. akuna Now, omonto buna oye ekero achia koba epresident, what do you think is going to do? Tiga nkoborie, oroche ng'a Rigathi Gachagua takonyara koa Ruto pressure gose okomosuguma okonene egere baikeranie ebirenga biabo? Uh, bono omanyete the other thing, well, they, they can be leaders, naende nabo bara deliver. But now from the background, abanto aba babere, mbabwate ebinto gete bitari bitari bironge. Bikorokia ng'a nababekwe erinde ore ekiagera bono at the end of the day this person omanyete they have spent a lot of money. Na ekero ba spend a lot, this a lot of money, goika barigie enchera ya okorecover. You see like uh, Rigathi ame finance this campaign agoteba about 12 billion. Do you think ng'a this person niagochi kogenda ase agochi goaka 2 millions in a month amagochi korecover chibesa chiaye? Do you think it's possible? Eyio eyio mbonsi nonya na ensemo eye ende ya Nonde Azimio bado the but same now way. the same but now uh, Azimio at itself eh, you know there is that smuggling and there is that mnaona for example Azimio mbabwate party last time whereby those business and those prominent Bachete bakaba. akocha onyene onyene plate yaye ori gose 2 million onye gose kwende plate you see okay fine nonye babwate ng'a nabo mbabwate source lakini konyora konyora konyekaba ng'a tu- Apart from our money, friends bagatochangera, echinde nonye echi barusi barusiri, lakini nkonye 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 there is some you know so, you know some transparency in it. Nkoigwete nonya Martha Karua agoteba buna Yes. nonya nendege yaye riria arenge gochukuka aria atebete nendege yagotumeka neyaeire nomo Ne friend. omoedo na efureni emwete naki Yes. Genda eh, okorere campaign. naye genda okorere campaign. Yeah. Ase You see, eng'encho bono kwachire ekero ekore lakini aba bande where? Nabo ekonyarekana onde Lakini naro nabe obaete lakini nkiri nabo eranyarekane Eh. but rende you see they have to show that's you know ebinto ekabira ebi biarete ng'aki show us Ng'a yi- how have you acquired this thing Igo- if you don't have the right thing Ehe. ama the right the right source si ota nabo gotanga tabwati nabo gokire ote ng'a bono igo kwabwatire omonto okobwatire Okay. yes Eh, ase chinsemo echi ibere bado eh, ase egeke eke ning'o oroche ore likely ko koirani ed- koirania edeni ya Kenya eyio yaisire goika chitrillion kianda ase Ah, obomo aki- bwa for Azimio example, na look Kenya here. Kwanza. Ekero kwarora omosubati oria areko areko arikwa ojida alikuwa anaojiwa alisema mimi niko na nyumba ase emenyete I don't I don't need this all these other things mingi yani kwa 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 kwaya hii mali mingi etabwati ase ekorwa okay uh, Raila as a person nabera ng'a nere nabwate chi gose nabwate chinchera akanyora amali buna anyanyorete Yes. But naye egento gegochia komofavour neri ng'aki as he is and with his age bagose bateba ng'a oitera bote akero tagochia gotwara that eh, that hunger yogochia gokora obokurumi ase eserekari because omonto ore number two goika moment lakini when you look at the other side Yes. ntai ng'a gose mbobe gose togokwana barabwo but ekero okorora those kind of buna baetete ebinto ebi na chibesa esi barusiri gocha gocha abanto aba they are most likely ng'a Goika, and it's a must, goika barigie enchera ng'aki bakoreka aba this money. Yes. Okay. Eh, ase ensemo ya yogochikoirania eh, the cost of living Yes. gose endagera abakenya babere bakwemurungania goikera bono iga obosie obogima nigo bokinete igoro ase amatuko emia eyemo Yes. ase chinsemo echi ibere onde bwensi igo togotebera chinsemo ibere Ah. ase eng'encho onde bwensi nabakobua Onde Ruto bakobua, mm. nabakobua oborai bwense Raila nabo agochia kobua. Ah, you know- Ekiagera chinamba chiria babwanaine tokonyora undecided, Yes, yes, yes. bagende ase Ruto obuire, obeire omorai bwense. Bakondo oyo no- obuire. Bakende ase Raila obuire. Obuire. Now, Ning'o oroche ase 100 days yes. ase aba You babere? know, when you are saying 100 days, that's about 3 months. Yes. 3 months, uh, mate, 3 months is a small period. Nonya nokwebanga torabwange ofisi yao obeke ebinto ebi. Omanyete you rende in siasa but in the real sense Tekonyarekana. tekonyarekana. Chins- ase Because chinsemo one, chionsi ibere. ekiagera ebinto ebi it has been tried. But niko biranyarekana well and good. But ekero tokorigereria ekero tokora ekwende. For example like 3 months nonya na ebitumwa obegete monye mogondo Mbira- mbirama. mbiroma. Gaki ng'aki ng'a how do you nini. The only thing orakore no egento orakore gioka nekeri ng'aki noko lower the tax. Gose ochirusie Actually, oo. bono iga egento geko make the, the life Kenya ere very expensive, it is the tax. Chi- chiri chibekirwe. Eh, tax ye government Ebango. eka- ekoira. Nere ko- ne- actually the government runs it's a, it's a, it's a business through tax. Now, for example amafuta naona abanto bakominyoka chigari abande bapakire by the way. Eh, bateba ng'aki ekiagera omanyete amafuta ekero akorwa korwa Arabuni iga are like 40 shillings. Agoika iga iga agenda 150 basa kolower those that tax from the port entry na korwa ekero bakonya bakonyasibia ekero ako ekero agosiwa korwa factory bairanie etax inse nabo amafuta akoirana nse. Lakini serikali bado netaete chibesa echio naende etumeke ase No, emeremo. maona maybe aso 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 okokora ekwenda oko okokora ekwerenda oko- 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 okobeka amaisha abe amaya nabo barairane but now this one is going to be like this after these people baerire obogambi basa ko allow the investors to come the investors will come ekero bachire they pump a lot of money in our country naende not that ng'a bane chironi bachi koimokia you know there is what we call equity financing Okay. Equity financing is that when you look the investor from outside ache abeke gose ne factory ya gose ne factory ya ya maate ya bogirango you don't give him even as a, ce- a cent lakini ekero abekire apambire chibesa chiaye anse ko recover from the uh, the profit yakonyora ororo Yes. obekire chibesa echio Oagachire efactory, orikire abanto baino. After some time, orikairwe chibesa chiaye chiaye, obatigere efactory na abanto baino morini, mogendereri. You know, that one will be good because now there is no any money that you have just borrowed. It's somebody else chibesa chiaye iga abwo. So which means ng'a that trillion chiokora ekwerende, you know that trillion comes because you are borrowing to come and do something. But if somebody comes, like now this super highway, that's what the investors come, has done that. Okore that. You know, it was like example, you want, let me try. Obaro kinga kino sama. Bekereri. Na bekere gente. No, Chake like, osangerie for example, besa. like Nairobi, ekero gweta super highway, gogweta igoro, in 3 minutes, Waikire ase ogende ensemo ya gwachire kabere. gwachire wakare murorongo Mombasa gochi. Now, through this is that is not that was not the government money. It is the investor Ochete. ochire o investri. E government yara kweka ne chibesa it will be spent a lot another another billions. If we can have abantu na ore chibatano bane ba koini roche there is there is no money e government ikorusa actually yakoreke. Ochire ne chibesa chiaye orikire abantu okore ngentegi don't think In the meantime abanto banyorire Chibanyore chimiremo aroro chibanyore ase okwagacha yes and all naende this. bagochi korikwa Chibesa nichi amaye kwanza korikaba pole pole. Yeah. Do you think we have any problem there? Okay. Yes. Eyio ne igerachi koba That is- ase ebirengererio bioria ogochi kobua. Oria ogochi lakini mate mbara bate because atagete konyora the way on how to get the money. Okay. Like now this SR, SR what? SR, SR, SRH, this super standard SGR. gauge, SGR. Yeah. Omonto oyo ene government yasabete egaporo money to come and Yagache. ero yagachere eri nokonyanga chibesa chinyinge chigasirera ororo Okay. because karo chibesa chibaegwe aka nomate ng'a abanto maete gokora Gosoa kera figures omonto atete- bakanyora lakini tata ng'a nomonto ore gocha Atumeke ai chiche chibesa chiaye kwagacha abeke bono korwa korwa Gutira. Mombasa Nairobi Kisumu Malaba Malaba, eh. Korwa Mombasa nini chigende Migori Tanzania torochinde this is within a very short time orikire abanto bakore egasi oanse korika abachibesa chiaye Aye, ekero nase chibesa eng'encho nere bweka okokora emeremo eye goika arende chibesa echio. But then, no, not only that, because somebody, you know, there is some those terms and agreement, Conditions chiaire. condition chiaye kore ng'aki, okay, regardless you have done this, mm. government naende nkomo tax ere. The government will tax this person in some money so that nere nko benefit ere. It's like now these these days, rocheke, but if you want, if you want, buna one ba ebengi teri bobe. Ebengi buna bona buna you want to build a house buneye. Kwa baire foundation. Bago finance yachire. For example, it's about 20 units. Now you are getting about 300,000. You are giving ebengi about 200. You are getting another 200. You never worked for it. Okay. Don't you think that when the government will just benefit on the other hand? Abantu baye barikiru nane nkonyora tax. Regardless umuntu yakonyora nga chibesa chinga yakonyora ako kani kwendie. Yes. But one in Kenya that's why you see those those trillion that tokonyora nchiri chibesa to tusabete nga chibesa nchikwagachira gento gete nga chibesa nkorera Nkorera gento gento gete. gete. Twacha twachibeka Ekero ase amo. chiacha nga nachio chinyinge nachi chikogenda emifuko y'abanto Chinke. chinke chiakora bono for example like if you look at Tanzania ekero bagachete ekwendera eri yabo it took very little money. So you ask yourself why should that one take little money? Naende ere even of naende ere quality attachment ingiya. chitambe naende quality entame then here and a very small distance Chibesa chinyinge. chibesa chinyinge Tiga turatigira kabwa ase bonika ndoche chiaigire chinsa chiri tokwenda ase omotumoko naro okorikanga na Ruto will be a winner mbuya mono kegima ase ebirengererio biao. Thank you. Narege kukutana wa Kenya wenzangu manze election imewadia manze only 2 days remaining manze kitu nawaomba tupige kura zetu kwa amani bila matata. Kenya hii ingali inakuhitaji wewe na mimi manze mayouths wote tuhubiri amani peace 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 nere Victor Omanwa omwana o Gechuki Thomas na Grace oye korwa Gesiaga Thank you. Omosaria bia mono kegima ase oroboti oruo gose ase eng'ana eywo gwatoire emegoroba ya bono abanto bakechikura nomorembe kera Kenya eye ntonyetagete neba twakorire gwakachikura ne ntonyetagete kera nao tomenyete ime togosamba ng'ai togochia. Exactly. Hapo ni ukweli Mr. Umoyo agatana abu bande mbabwate etama yokunyakua mali ya Wakenya na wote wa Wakenya kwanza mbabwate hasira nyinge Azimio nigo bara pole na Kenya ina etaka watu wa pole mbio mune nibirengere bya yarure kubwate kana ne na kiaro je bintu bikogendera genda kurika ujumbe yao ningendrete go kurigereria SMS eh, chiao. Nare iga goteba na Engineer Kennedy igo togenderete komo confuse kabisa. Actually SPC agoteba na agoteba naye nigo ore Azimio. Eh, oyo tiga Joash korwa Nyamataro ehe ako ndani ya Azimio. How I wish all Kenyan to open another eye we Kenyans tujue whether government iende Azimio or Kenya Kwanza UDA. Sisi wa Kenya wa kawaida we don't have help eh, watching from Nyamataro Joash. Ase eng'ana eto toraende omotumoka ase eng'ana yateba naye igo ore Azimio. Yes. Naki ogokwanera aba? Eh, ako Joash. Eh? Akoro ng'a Joash. Akoro Joash korwa Nyamataro. Joash, tiga ngotebi ng'a inche am neither here or there Eh. because when you do the analysis Ehe. you don't favor any, anybody. But we are putting things the right way. Yes. For example, Joash buna bono osa koba ng'a nigo ore omonto gete gokora ebinto bire ebibe, goika togote ng'a ebinto ebi nebibe. Okay. Naende onyore ng'a nyarebe ngokora are ebinto, it's like omwana ogokora buya ase eclass, Yes. na omwana otari gokora eclass buya. You cannot say ng'a omwana nigo otari koigwa omanyete ng'a ere bono nkoigwa are you just oma marks 100%. Okomoriri. No, you are goika omanyete ng'a kia here you must improve. At the same time, ebinto mbire ebiya, Azimio egokora. Ebinto mbire ebiya, Kenya Kenya Kwanza Kwanza bagokora. egokora. Na ebinto mbire ebibe, Kenya Kwanza egokora. Egokora. N'ebinto mbire Na ebibe, ebinto ebire Azimio. ebio egokora. So we are not favoring anybody. Okay. Yeah. Mbuya mono kegima. James Onderi agoteba baba nere tokoa chikura. Mbuya mono kegima agenderera korika SMS yao emogoroba ya bono. Oyo agoteba naki batia good show. The analyst is doing very well 99 eh, percent. Thank you. One, when a stubborn dog is about to die, he Yes. loses its sense of smell. Thank you, thank you. Mbuya mono, eh. The one who has sensed defeat is like an old stubborn dog. Yes. Baba's time is the fifth attempt, the fifth president. Yes. ya kabere. Igathatha na Baba and Mama is the best team and mature team. Mature. Oya agoro kwa Nyasimi. Nyasimi mbia mono kigima. Nyasimi, thank you. Eh, mbia mono Nyasimi asingana yago gwatebire oyo eh, nomorigereria bw'omoroberi oyo kegima Yes. eriganchete gotorikera gochaka iga kegima nomwanchwa bw'omoroberi oyo eh, bw'ekeumbu mbia kegima Thank you, Nyasimi. keumbu ngechikogendera kegima gochi bosio nonya toraika ase gete totebe na ebe rituko erimo ase rituko ria jumatano gose jumamosi korende morobori bw'ekeumbu ere nogoge ogenderete kegima Eh, tiga tobarakora abanasiasa bakora amang'ana aya yechikura nini ebinto bichake gotegerera naende tochake korigia ase togosokera korwa tobarete iga ekiagera goika tokore egento keria getakeire ng'a tomanye ng'a kwabuire chikura ng'ai togochikorwa binto biria gwatebete ng'ai gwaikire biroberi ki obwate korwa iga iga torigereria amang'ana ayio asubuhi na mapema Raila na Martha eh, gochi State House Ruto eh, ne wheelbarrow yaye kogenda nka mbuya mono kegima ase amang'ana ayo oyateba akorokwa eh, Gechuki Thomas Yes. na Grace eh, oye korwa Gesaiga omosaria mbuya mono ase oroboti oru narege goteba na I can say that baba na mother they are the only one to uh, lead the country because they can lead the country well kobua ensemo ya Ruto mbuya mono kegima kwarika erieta riao nari togokwana ebirengererio biao gaiga kegima narege gokorokwa goteba na tunataka amani Sheba from Milimani I wish tupigie baba na eh, pongezi Kennedy tuko pamoja Thank mbuya you. mono kegima Thank you. gendera kurika chi SMS chiao gocha gaiga gochisoma nde chionsi pi Nigo ntagete togende omotimoko moke. Buna togenderete omotimoko, rika ebirengererio biabo kobwatekana nobochori obo, ng'ai oroche bogochia, eh, goika rituko ria Jumanne, ntotagete amani, tebia Abakenya bande, igo bono genderera korika, nindoche iga iga enamba yaerete na 8:53. Buna nkoirana, SMS yao nero ngochakera, erinde togenderere ne chindaigo chinse. Mbuya mono kegima, James togende ase omotimoko omoke, tomanye koirana, erio togenderere na ekese ekeng'ese gia kabere eki'omoroberio bw'ekeumbu obotuko bwa rero. Thank you. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ibere nomwaka o siasa, na abanasiasa nigo bagokwana eke na keria, na tori konyora ribaga ri'okoboria na kounenkia ekerenka ki'ogokwana igo. It can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate mbuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochia gosoa nominations. Yes. Bono omoroberio bw'ekeombe nigo ogochia gokora ribaga rigiya ri'okoboria, korigereria, na kounenkia aria bagokwana chinsemo ao ao ase bagweta. Ekero omogabana aritayire, okorire egasi yaye. Engiya gose embe. And you see, what you do, nogotebia abanto what you are going to do for them. Kera rituko ria Jumatano na Jumamosi gochakera chinsa isato nenusu chia botuko ase ogochia koumerana nainche John Kebati ase tokobaarigania abarai ao ao na komanya ebirengererio biabo ase okoreta amagenderero ime y'orogonko rwa Gusii na Kenya engima. Nagotebirie, ekero omosani akorangeirie, ekero omonto abwate abageni bwoye, agotebie ng'a inchuo nimbwate abageni, nabo okoenda obakwane. Lakini tokoigwa ng'a abanto bakoiririata mw'ejirani yao ominyoke gochia oo, obwo bono teri tari engiya. Omoroberio bw'ekeumbu ase tokounenkia na komanya ekerenga. Igoro aria. Mbuya mono, mbuya mono kegima omwanchi omorigereria, naende tweranire ase entundo ya kabere buna twagotebia ntwarenge gochi kogenda kobuta ekiagera amang'ana namange, ebiro nabio ebike igo ntotagete gokora chinsa embarogoba ya bono. Amang'ana namange torakwana, ntorakwana igoro y'ecounty yaito ya Kisii, ebinto nebinge bigenderete ororo ekerogo ki'obogavana nigo kebwate omorero mono kegima. Abanto mbagenderete ko baria bakoigia ebirogo ebio eh, bare ase ensemo ya botuko kegima nigo baendete kominyokania. Ntobwate oboseneta naborobwo obo women rep, naboigo ebirogo binde ebinge togendete gokwanera. Ntagete tokorere eng'ana eye ya igoro iga iga, Kobwatekana na chikura chigochia goakwa buna chikoera, na baria gwancherana oyo obuirwe ancherane, totware omorembe tomanye kwerena siasa chi'ecounty ya Kisii ase emegoroba ya bono. Naro oria natebire na nere ngochaka gosoma sms yaye tiga nyesome bwango. Iga agoteba naki Hello Ndizi TV, boria engineer how sure is he buna eserikali na Azimio itatekeleza majukumu yote yet Kenyans know how handshake ndio iliharibu uchumi. Now, mbuya mono ase riswali erio, ng'aki ateba korokwa? Eh, tiga ndarigerie erieta riaye, nkagete iga te Pauline from Egesa, nkaete nabo akorokwa. Oyo akorwa ase SMS abere gakorika amatuko amaega, Yes. nomorigereria bw'omoroberi oyo iga akorokwa Pauline Yes. korwa Egesa. Yes. Nkaete nabo ere iga. How sure am I that Eserikali ya Azimio nechi goikerania nechi gotekeleza amajukumu amajukumu onye ehandshake yoka nere Yes. egotebekana yasaretie uchumi. Ah, bono ng'aki ateba korokwa akorokwa ng'a? Eh, Pauline korwa Egesa. Pauline. Eh. Pauline tiyangotebia iga. Nonya naye ase omenyete iga abwo, eh, I hope maybe onye gose na na ne nomo mo mbwoyo are, ase akoba ng'a ng'a baetanire binto mbayokora nyomba ase oboamo, lasima difference ekwe. Tobori ng'aki ni nini kilichangia handshake ekakuja? Okay. What made actually what caused that handshake? Okay. Ekiagera ouru tari bari mware koimoka bosa iga ate ng'aki bono tiga tokora Twatiganire kera omonto aende ase kera agochia. omonto yatokora. There must be something kiarenge ekebe and I think ekero kiarenge ekebe nekeri ng'a ah, omonto okorokwa ng'a nere Ruto agansa ogenda sobo oansa korama ebosi yaye omatiga omonto nomorebi inche nkogamba eserekari Nonya naye omonto ase ore omonto more enyomba eyemo, omonto ansa kogotebia nokore omonto oyo sina amani. If you can see the first 5 years, Yes. Uhuru gatigerete Ruto everything. Uhuru Ruto akabeka nonya gose akore nonya chi ministry na abasigisi baichire oo. Okay. Those key ministries eh, abasigisi barenge ororo. Chinkwana chigotebekana chire boigo. Naende nachiarenge amaene, si ati ni urongo. Aya, naende ekanayoka ng'a bono because this guy ere a trust you know ekero oko- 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 oko over trust somebody nabo okonyora ng'a things are bad. So agacha konyora ng'a nonya ne chibesa chia chiasire chia Arur and Kamorel dams achiaibetwe because a trust this person. He was not keen. Lakini omanyete Agacha evidence- korealize agacha konyora ng'a ki Evidence ngoikera ase gete yabora naki. Yabora. Naki atarabwatwa, Yeah, gose bono naki atarasoerwa. wacha omate omonto okorokwa ng'a Ruto is a very senior student ya Moi. For example, I'm your boss. There is something that I've worked giachire. I tell you ng'a rora buna ogokora osoke chibesa echio. Hakuna pahali nimesaini. Ruto ng'aki bakomobwata, hakuna pahali amesaini, hakuna pahali ameonekana, lakini pesa ime bono ekero ngokobwata ng'a chibesa gote ng'a kesi ni mkubwa aliniambia nifanye. Bono it's like you are just you are just a, You are sacrificing God otakorete gento ekio but because of the instruction from the boss ekagera Omos- mo- mo- omomura buna oria orenge Henry ko- Henry orenge ase treasury, obogima bwaye bono bore obokongu mpaka bono iga. Because nere orosogetie chibesa echio. Okay. So, eh, Josephine ekero ogoteba ng'aki ng'a am I sure, ekero orwa acha kori korealize ng'a things are bad, naria amate ng'a bono ah, eh, eh, mambo ekaansa kuharibika kwa ofisi, mimi nimekuachia hii, mbona umefanya hii? Naria raye konyora ng'aki handshake bono yasoire. Na at the same time, korusika noru nere nkofinywa are. Raila nere nkobeka are kere ng'aki eh, chikura nchiakoretwe buya, nini nini, you understand how. Bono oru tabwate ma- omorembe. You know, ng'aki ere buya, nonya na ebuku egote ng'aki ng'aki ere buya, abanto banchaine. Babe ba amo, Bare amo. bagokora ebinto. Bono ng'aki mokora ebinto ekero kera omonto are parallel. Okay, kwere ne kwere ne ribori eri. Yes, yes. Ande ake koreng'ana ne ne ribori riaboria. Yes. Noroche ng'a eh Ehandshake yachengi yakineti uchumi? Ah, ehandshake ya eh, okay fine uchumi because already already konya things were bad Corona yarengo? Corona njarengo yani there are so many things biarengo konya bia serikali sere serikali the only thing that the good thing that kiareta handshake is peace peace in the country Eyio yare kogera emeroberi emenge eyi ekorekane. yakonya ebinto ebinge bigasareka Bono ekero ekero peace yachire ne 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 engineer. Eh. Peace yachire totebe ekero bakwananirie. Yes. Peace yachire. Eh. Ngaete tang'ana riria are koba ribaga rigiya omorai bw'ense na omokonyi oye banyore ribaga, Bono Raila taikominyokia banto gochia Exactly, street exactly. erinde bakore Ex- amagenderero. Peace yachire. Ehe. Bono aye like you are my boss, peace yachire. Bono oyekore ng'aki omonto oria konya ont- ontrusted, kumbe ameharibu vitu. Okay. Because that time there was tension. Akamate ng'a rende eh, bono aye buna omorai, sana sana omanyete omonto koba edip nere okora adi- nere okoba nere okora admin, ayekore ebinto ebi. Yes. Ekero handshake yachire ng'aki kai, tianga bono torigereria ng'aki rende handshake, bono omorembe ochire, you have got peace, ate ng'aki kai, ne engineer, ng'aki rora ngobisi ng'aki ebinto, kani inche ninkarasarete ebinto, eh, ebinto ke- ke- Ebinto bigasareka. ebinto mbiya ororo, bono ng'aki kai, bono oyo arenge iga. Tigasome chi SMS Bono ibere bwana ase te ntokoigwana. Okay. And that's what brought that, kwe nibi- that brought. Akarigia omogaka oyo, Bono amwako erinde ng'aki amoe nkonye. chinamba. Give me na support me. Ang'aki eserekari, ekero yabere ng'aki eko ng'aki to- ng'aki toranyare koirania ebinto bibe boronge. And by the way, ekero ourwa nse na omoga kwa chiproject chinyinge omanyete, Echi chigenderete Oko- chigende mpaka bono Mpaka igo bono igo agende. agendete go- Can you just gozindwa oh, you mpaka na rero. Josephine all tusakoringa chiproject Ruto aet sobo none ere complete lakini chiproject chia Ruto amene chia Uhuru all of them is almost complete. Echiaendete gosindwa. Chinyagitari chiagachu Echiaendete gosindwa. aegende koigora tell me ng'aki ebinto korwa sobo ng'a mbiri bia Ruto bia igoro ng'aki nere toigore Okay, nyagitari okay, yes okay. onye okonya obwate that kwenda arore ng'a arigere ng'aki these things rora ebinto Ruto nani Uhuru ochire korwa maega okore ebinto naende oigore ebinto ebinge sobo na naende outside lakini ocha korigereria bos eh, Nandi hakuna kitu kimefanywa those people Okay. they are suffering. Good evening. Yes. Asante sana kwa mjadala but eh, ya muhimu ni kuishi kwa amani Yes. na uwiano. Yakuru kwa Monica. Monica mbiamano kigima. Ndizi TV Stanley Ogeto kutoka Nyakoe Omoyo ako ndani ya Azimio eh, sita kusikiza tena. Mbiamano Ogeto Stanley ndibono. Kulingana n'ebirengererio biao nabagoteba kulingana neraroche na ngura Azimio nige man. Ng'aki Oyo noyo kabere akuru Stanley Ogeto. Ah, Oyo Stanley kabere Ogeto- otebire no ore Stanley- kwerene. Stanley Ogeto Nige osa- man- yeah, yeah. Omanyete, eh, as we speak right now Yeah. Oengerete Okay, fine. Ruto. I think no time wengerete. Let's speak the truth. Na na birange kura yana is not tindi chiwaka ase Azimio. Yeah. But you see the thing that let's call a spade a spade. But not a spade a big spoon. What I, why I'm saying so onya magosa aroro identifying that this is the mistake. Magoso taiyo ase Azimio. Amagoso naro ase Azimio. Nare yoroche buna- Ase amasikio ase Azimio amagoso aro. You see now ekero handshake yacha this man felt that he is not having tabwati opportunity. Omanyete you see there is another thing. Osa kuba nkonya okora egasi ebinto freely or you decide the way you want then you have got somebody okomonitor nokora egasi freely. Yeah, sa Konya nokora- kwana konya konya kwanarire gokora ebinto buna otagete. So there was no peace for Ruto. Yes, that's the truth. Akare ng'aki bono is monitored ebinto biasarekire office iga iga. It's like omanyete nonya na ekero omonto ekero office. Why do you think nonya na office iga iga omonto onye onye mwamoire ekerogo aanse gose mochi korealize ng'a gose chibesa chigocha iga iga gose na abanto baria bakora egasi chiakora ekwende. Simutamwambia bwana hapana. Raila nakorete amagoso kwenda gwesonania na eserikari ya Jubilee. Ah, no, rais eke, Raila ta ekero omanyete ere koru yare koirwanerera. And I think Uhuru nere buna are omogambi, nabwate advisors. Ate ng'aki, onye korume yokire, korume yokire ng'aki amani akona ebinto biasarekire. Na korwa usiku omorero obaikire toikaransa kerogo. Kera you see mara kwaigwa abanto mbatagora geto chireri chikwarigwa ng'a chiatagoirwe, mara gose ebinto biasambirwe, mara nini nini nini, mara omanyete you see for example, ekero okong'a bono bono aba abaikoyo gose basambirwe gose mia moja in a certain place. Ebiasara bia Ono biasara ono iga omonto orwete koigwa. from arwete ase arwete very innocently, ochire gose Kisii, Ijero. gose ochire gose Kisumu, nkoirwanerera are. Obekire amari aye, aragerie efamily yaye, achanwe, omanye kong'a abanto N'ebinto abwo, bia- abanto bia- omonto biasarekire. omonto oyo osambirwe, Ebinto very biasambirwe, innocent, bobe because sana. of you. So ouru as a person akarora ng'a the only thing korenta this kwanza peace, Tigatoreta amani. abanto baminto gose abanto ba korwa seito batware amani. Okay. He never did something bad. Mbuya mono. Yes. Tiga ndasome chiSMS inke tomanye korenda amang'ana ye county yaito ya Kisii Yes. ase ebwatete ense kegima eri torore na naki eh, egendererete kegima. Ndoche abanto bacha baigoka kegima chiSMS chikominyoka ribere riaito ere maa tiga torabeka embeo egendererete gocha. Who knows that a certain team will be better let people vote for their own good leader. Don't panic. Oyo naki akorokwa. Eh, erieta riaye naringo Francis Ogero mbuya mono erieta riao narinyorire iga iga oyo akorokwa ere akorokwa Douglas ekura yaye Raila na Martha Akoa mbuya mono kegima ase okokwana naintwe the conversation is healthy but let's interrogate the manifestos of the two major coalitions and what they stand for before we make informed choices oyo akorokwa Elikana Momanyi korwa Nyamasibi mbuya mono kegima Elikana Eh, Thomas Ayora agoteba Ruto tosha eh, nere agochi goakera ekura mbuya mono ase ebirengererio biao nogochia komoakera ekura mbuya mono kegima please please kama sio handshake ya Kenyatta na Odinga Kenya ingekuwa mahali pasipo pazuri eh, saizi vile tunaongea eh, eh, Ruto naringa ase serikali eh, ninki akorete abananchi na ndio tujue agenda zake atatekeleza eh, ili akipewa kura mbuya mono kegima timaeti erieta riao ndiriri ndoche nkwarigete sms ya chingaki chinde eh, erieta riao kwabeka erinde twasoma naye koigwekana nareka iga enamba yaye erete na erete na eh, 432 etatebeti rieta riaye igo naende igatoma sms bosa igo agateba na o James Onderi sms yakabere gwatoma tibwati kende nigere bosa Josh Agoteba na mm, Josh again from Nyamataro. Kennedy, do you have a valid evidence here about Ruto's case? All you see is blackmail, eh, side only, our economy eh, feel pained. Mkisema hali ya maisha itashuka. How? Eh, right now they say unga imeshuka, lakini wapi iko wapi? Moyo Igare Azimio, you are political analyst, una unajua vile mambo inaendelea. Kulingana nera agotebana ebinto mbiri buya. Yes. Eh, ogosi batebete. Naki akorokwa? Eh, iga akorokwa Josh, Josh korwa Nyamataro. Yes. Na bagoteba bo iga Josh ekorokana aroche na eserikali yasanyiroche. Nekwenda gochia. Nayaroche. Eh, huyo ako Azimio. Why is all the government officials try to favor only the Azimio candidate? Geoffrey Makori, Ruto the fifth. Mbia mono kigima. Eh, akorokana nonde bwensi ore ense ensemo eria ende eh, nere taritaigweti buya ase eng'ana eye korende intwe nokobeka amang'ana buna abwenerete Buna kobeka abwenerete, eh, naye egento ekenene toma SMS yao naye otebe ebinto biao ebe ore ensemo ya ah, Kenya Kwanza gose Azimio It doesn't SMS matter. yao goika tonyesome ebirengero biao goika bigwekane Ebe igoro Azimio, ebe nigo ore ase ensemo ya Kenya Kwanza, birengeri biao goika tobisome iga erinde bigwekane. Toirane ase ecounty ya Kisii. Siasa noroche chiabwatire inse omorero. Good. Eh, omorai bw'ekiama kia ODM nachichaga ase ecounty ya Kisii, Yes. agatenenia Simba Arati, akamotebia asike abagaka. Akamowona. Abagaka aba bonsi pi basike nabanto abanene. Agatenenia Yabo Ongeri, agatenenia Obure, Akabatebia, akababwatania amaboko akabatebia, Omorembe ochiche. Yes. Eng'ana eria oroche yaaka simbarati nchera ende, gose Exactly. yamokinetie. Eh, of course yaorogeti ng'a ekiagera ebisia ekero ah, omonto ochi koba omorai Ehe. and and akabera omonto koba egavana Aha. egavana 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 is like now you are the president of the county Aha. ekero ore president of the county naki okorora moyere ote ng'aki mimi moyo unatu, anatukanwa na kiongozi ukitukana wewe unasema ni sawa tu Yeah. lakini you don't have to react you know when you react igokorora that emotion gekoro ng'aki what kind of a leader are you going to be sometime nawe wenethe ng'a as a leader. Nabo okorama lakini ero nenkoro yao Inse. inse. At the end of the day, onye nomonto oria okorama ng'aki rangeria ange ekichana eke, omogaka oria ng'aki ono gwakwana. You see that's when you become a leader. Okay. We don't want to, you know, to- totete egento getari ekeronge. Naende ekero buna bono for example, ekero omogavana oito agachi koba omogavana, ah, either Machogu gose Arati, is going to meet so many challenges. Okay. People are for him, people bare against him. Osa koba ng'a bono omonto oyo obere against bono ng'a I'm dealing with him, togotoboa. Okay. Aya, what you do, nabo okoramu, you, you, you take your time, kwamanya what is the source. Ng'aki, how am I going to deal with this? For example, like omonto okorokwa ng'a nere Simba, Simba amenyapitia, ameyapitia because of the opposition forces chikoru, Barabange. external, external forces chire korwa isiko. But rende eh, inche egento ndamotebi gose egento ndamo nda- ndamosabe gose egento ndamo advise as a leader don't rush Aende ng'ora. genda ng'ora Okay. ekero gwachire ng'ora you are able naende ekero gwachire ng'ora you will have a way ng'aki ogo deal ng'aki okohandle an issue Omanyete as a- a- an issue can come ebwate amato yaani tone otanyara goikaransera So oanse konyiattack ng'a now is now counter attack head on tokonyara. Yo nabo omonto agokwana akwane egento gete gekong'u take your time naende nabo gose tomwa tomo don't answer that person take your time that temperature cool. Buna chigo cool now you are getting the source how did this you know you are a leader how did this thing came who brought it how to deal it with it who are the main the culprits ekero kwamanyire now when you attack when you solve these things already nobwate facts at your hand Okay. but if you go that point nga bono you- munapiga oyako huyu akurushie na huyu akurushie then it is it might end up in not it could be just Ase atari that. agaya. It will be now that game naende bono omanyete naende ekero bono ekero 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 okwansa igo gose ekero ogwataka iga people might use that as a weapon batebe ng'a oyo nere bono omogambi Okay. oyo ng'a nere leader you see a leader nabo okoramwa naende nabo you accept iyo matobe yote naende baka bateba ng'a kikae omogambi oria oito Aki oria nomorama oria iga are, na oria ore kitambo agocha gogwansa, Orarengereire ora- ase o- omanyire esolution ng'aki ogwansa. So omogambi oito nere togoteba ng'aki nyaye Nyasaye, omanyete bono iga buna tore iga, Nyasaye ere ochore omogambi. Naende ekero achore omogambi, nigo togetwetwe omogambi oyio, you see now for example omonto okorokwa ng'a ongwae, oritayire, gose Nyasaye emia ekero akwando akora agochi koandia obogambi, he must hand with one person Okay. who is going to be the winner on ninth. Okay. I wish omonto abe mtulivu kama ule mzee. Kero omanyete ng'a ongwae nabo okomorama nabo okokora kende gionsi, akire tago ta- ta- ne- but Ekero achungusire, in fact ekero acha gokora reaction, you might get yourself ng'o iga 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 igoerete. So don't lakini taiyo eria egwaka ng'a eribe Buna ebinto biaba naye Buna bono gwasarire. buna bono nabo okonyora ng'aki ekiagera omogavana ogo the coming in governor, ekero agocha gosoa that county, there are so many things bitari proper, so many things bire dirty, so many things naende nagochia ikaransa ng'aki nabo ebinto bire iga. So toze ng'aki ng'a omanyete nachire nanyore egento kere iga no. Take Ira your ng'ore time. yaire chingaki chiaye. Take your time, get the facts, get everything, get the, get the root cause. Ebinto buna bono buna bono ebinto buna I tell ng'a whoever will just win, there are so many things that is going to get as a county. Employees, you see the employees, Mishahara. barabwo batware eforce yabo, you might not work. Nabo bagosabotage kegima. Nabo bagosupport eye by the way tokonyara gokora ekwerende. Yes. Aya, omanye gocha out of the employees, oche bono the community, come to the contractors, come there are so many areas, come now tukwende ebinto some projects chiakorwa chitarakorwa. And But at ake- the end the, you are the CEO of the count, And ake- na now naye kwandora ebinto ebi. And ake- Yes. Abanto nko nkorigereria bare naki aba bande Yes. Totebe gose noyonko, totebe gose nobure, Yes. totebe gose machogu, Yes. totebe gose nongeri, Yes. mbari komochia mogabana oro. Yes. Barabwo bare buya, Actually, bakirete. bakirete. Bono, ekero bagocha gosoa obisi, Yes. ninki togocha gotumeka Yes. koba kobaboria. Yes. Ekiagera oyonde oyo totebe gose ensumba, ere oboririe ebinto ebi. Yes. Ekero agocha gosoa obisi nabo tokomoboria na riria kware goteba buna omogabana orenge oo Yes. akorete bobe. Yes, yes. Aye nki Aye nki ekogokora? ekogokora? Bono baria bande mbaigo, Mbaikore mbaikomochia. Actually like buna bono omogavana okorokwa ng'a the incoming okorokwa ng'a Simba. has got a very good chance to be the next governor ya Nki gekora Kisii. goteba igo? Why? From the from, you the wave buna okora rende yani omong'uso bwa abanto I don't know I think nere gachagete kare nabwate Lakini wave Machogu nabwate wave. na igo ndagotebi nabwate you know now we are rating it's like now Uhuru na Ruto na, na na Uhuru. Raila. All this Machogu na Arati mbabwate the wave. Iwave nchiro. But now Machogu being a old person and you see politics yaye igere cool. I think nabakora nakonyechiesa ni yani mtu amekomaa kimawazo omuntu amekomaa ase ebirengererio tari tari ko tari kogenda bwango iga ase okoataka Tangorende gusui nere abantu batagete. no look here but now ekere gocha you know there is this thing but nabo ndabo omonto ore omororo but actions Okay. ekere gotwara actions now simba outsmart this because can work very fast can rescue a situation konye etarakora etaraba for example ebinto mbire biaba gari county akabiakere koko konya bitarakora ki bitarasa that's a very smart person but rende ebinto mbire ng'a ekero ore kwende work the smart way on how to handle this problem for instance buna bono torochirende actually ase togoteba buna bono the two people abanto ntobwate abanto mbabere Machogu and Simba na abantu aba babere and take it from me today if things goes bitari yake you might we might be surprised nga Machogu is the governor. See, let's speak the truth. So it means nga nga ki the governor or nga ki nga ki aguchiese bintu byaye ekero you see it's not good all the time onyagwa kwa matobe all the time you know ekero you know now Raila is now which the president of the republic if nyasasa komwa that ekero agotenenia gotenga kijana when which means na kuna vitu amesikia Asore. asore which are not good but if it was something kiaringe gentekia na atenga ki ai kijana yangu but you know ekero ekero Agotenenia in front of abantu abange na abantu aba it means there is something nobody has told nobody omwirire ofinyo nobody lakini nere nabwate abantu baye bakumanya ng'aki nabere either bakubatekera either bakumubekera afinye kwerende so now you have to change the style your style of operation so that's why I'm thinking kinga as a Kisii Simba Arati nabwate high chances but ebintombire Abonete kwa Jazz. as a governor tokomoteria gose inche ndamotebi as a political analyst motenga ki there are some things you go slow and there are some things you Bigana bia. otaikomnyoka otaikomnyoka haraka Tikatwenda bwangake. yeah okore ki oadjust so that now keroko genda obwata amani Oyonko omokonyo ena atamete Yes. akamutiga bweka Yes. Ongeri omokonyo ena atamete akamutiga bweka Bweka. okuru kwa bororo ngoro chena chinamba chiabo chere Now, ndetse what you know what these two people might take a support somebody kuna pahali unasema hapa hata nikifanya kene kei Ah, kene my friend ngiyo. Eh? Ah, ah. Okay. Ai ai Ikine ai mona yani mona ai ai kibati bona tumnyeka na kibati ga embe watokonya kumnyokia bantu. Eh. Mwako korokuna nere bombo ye running mate ya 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 Ongeri nero linga yani nakora ngaki you know to sell this yani until banyari that number Yeah. is wasting his time. Okay. By the way, that's the thing. Might there is might ekero gocha as a governor and a running mate, there is resources mokobika together so that mumnyaki ebintu ebi. Yeah. Osakoronga you are you are bumping your resources yes otobwa. Ebintu bitayo nabo kobwatoka. Ahotenga kiaya iga hakuna pahali. Ndiamo tikati Yes, yes. chiesa besi bereseta. Inde imeye keumbu gia siasa twatigairie amatukabiruka enyorere enyororo yoka igo nsimbarati biamano kwateberie tariao Justin Mireri kurwa Nyamira Raila Odinga na Martha tosha saa 12 asubuhi yangu nimempea bila wasiwasi mapema mbia mono kigima hasa hiyo I fail to understand our fellow Kisiis Kisii guys were it not that Uhuru identified our Kisii guys like the likes of Matiang'i Ruto did not imagine of Kisii tribe will at one point be important to support him. Yes. Till today he had the deputy powers to create jobs. Aache kutudanganya kuwa Atajali vijana na mama mboga. Oyio eh, nakora gochia moino iga iga, Yes. nkaete tiga ndarigie erieta riaye. Natomete SMS yarinde, ndoche na erieta riaye, goika ribe somewhere iga iga. Akorokwa Rogers. Rogers ndoche na SMS yago nkwatomete aa naende, eh, mbuya mono kegima, nanyerorire, nanyerorire, mbuya mono oyio Rogers. Mbuya mono Rogers ase SMS eye. Nare iga ogoteba nakumbuka, Elondisi TV boria engineer, Ausioi, ehe, ntwaborie erio, naende oteba ng'a kumbuka pia gokwanera igoro y'omogiro bw'abanyagitari. Yes. Omogiro bw'abanyagitari eye nokorekana ase chikaunti echi chionsi, nonya Nyamira. Yes. Nonya Nyamira. Egento kende giakorekanete Nyamira, Joseph Kiangoi, nere Na- naruete oro. na- naruete oro. Naruete ase ekwerende. Ase race. Goika Nyamira bono iga, who are the favorites? Ase rituko ria Jumatano, tokagerete ng'a ase baria baratangaswe koba ababui ase ekaunti ya Nyamira, tobwate omogavana chi- Nyaribo Amos, Nyaribo, the current. ntobwate Ben Momanyi, Yes. ntobwate Nyambati, Yes. ntobwate na nabange bare eh, bari But- borororo. Ah, no, tigara Mbara igo. bioroche No, babere. tigara igo. Ntigara abwo. Tigara abwo. Eh? Ah, the rest- Amachayo obwate bono. Tege na amachayo. Yeah, You know- obwate amachayo, No, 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 no. totegeti. No, tege ntategeti. You see, Eh. the thing is, eh, Yeah. it's like for example in our class, Eh. ekero gwasomire abanto the two maete maete those the, the two the two the, the two the, the two the two the, I mean the two No, maete students balio, eh. yani bari ng'a oyo when it Yarebe na comes yarebe, eh, eh. bono why should you just gosoma nzari Okay, sawa. Okay, now ningo, ningo the, on- most likely. the only thing Ningo most likely. look at Nyambati Ehe. and look at Nyaribo. Uh-huh. Let's speak the truth. And the, the, Tobwate riroba, oyo ODM, the, Timothy outcome, Bosire. the outcome is coming. Ehe. I mean, the, yeah, the outcome is coming. Ehe. Look at these two people. Okay, watafuatana hivyo. If not, Nyaribo, if not Nyaribo, Be- eh. it's Nyambati. Nyambati. The rest will now follow. Naikoira Ben Momanyi, Ben Momanyi. naikoira Timothy Riroba. Eh, Sawa sawa. Eh. Timothy Manyi either can be number 3 or number 4. The same thing Momanyi can be either number 3 and mark it from me. Okay. Yes. Eh, Goruthi- Why so the it's because of the analysts twakorire. Ehe. Eh, abantu aba buna bagochigokora bachigoaka chikura echi nabo torochi ng'a chikura ase bono ng'aikire Ng'aikire oche. ng'obwate abanto yani ng'ai egwefuera eche so you see somebody nabagotaka nabwate naba nabamanyekanete Okay. but what's the ground Eh, ase ensemo ye county ya Kisii Yes. between eh, bari barororo Yes. Ongeri Yes. Obure Yes. Machogu Yes. na Simba Yes. eh, na Bishop Yes. ningo ning'oroche ogo Now, na the kiji two- ndirucha kwaene the two- ng'oroche most likely the two Simba na Machogu Oh, yeah, mob. those people Eh. one of them number 3 Eh. it comes and you marked from me Eh. Obure Obure. number 4 the rest now can follow with Goji- goji- Ekwera Bishop. Ah, Bishop, one of- Bogota Madarau. Wait, gara again. Bogota Madarau. Ah, no, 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 Sawa, no, no, no. ekaunti ya Nairobi. Eh, eh, Paul Kapigate eh, na Paul Kapigate Yes. na Johnson Sakaja. Yes. Asa abo babere. Ah, Paul Igate na Eh. Sakaja. Eh. If Paul Cap cannot see I mean, vizuri Eh. Sakaja kana wako mwaka isiko. Sakaja na bakoba. Munja nikwambie. Akara kwa ligiriti debate ile kwaro. Yeah, kana rajo debate it was good. Oh, you know what? Eh? Omonto korokunga Sakaja, that's a very sharp guy. Yeah. It's only that you kera na qualify ta chokore ndo korokunga accurate science. Actually kera omonto kuba selected to go and do accurate science the University of Nairobi. That your brain is not able bongo gochezera. Oino monto mangaini. Akiri You see, ende like bobwa now, tutukana you know, masakara. it's okay fine Ehe. bono ekero abochanja omanyete omwana aro koiborwa obwate obochanja yani otachinchera gete igo onyore gento agete as a parent omanyeti onyora ng'a ah, naende you see that time nari twabwate amang'ana amange chi forged certificates and all that because if the way he was arguing he was not he was arguing like somebody obwate knows what he's doing Okay. and you see he outsmarted the Paul Kapigate. Yes, Paul because Kapigate okora na bwana Yani mangana was obisia sick, yes, mange. tamanyeti. Tara tara nara. But you know this this person Uh-huh. after Abeid as a senator in parliament, he knows how things are just moving. He knows how things are done in the Igo government. kulengana naye Yes. eh, Paul Kapigate na bara akirunse na Sakaja. Ah, yani if things onye tokogenda ase oboronge let's not go there. Yani Okay. tote ng'a ng'aki ekure eyemo ibere isato inye eh. Don't underrate Sakaja. Sakaja. Okay. Yes. Lee Kinyanjui Yeah. na Susan Kihika Yes. Nakuru. Nakuru. Ning'oroje. Kinyanjui can go through. Uh-huh. Why I'm saying so? You see now, ebinto biri biabwate biri bie those rolls che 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 ballot papers. It was for the favor for Nakuru to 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 nani to nani to na this Susan. Ne. But if chikora Allegations chiri chigoteba igo. No, no, not allegation. Chirori chiri chiabate chiange fana. Okay, chiabwate different places lakini Nakuru. Yes, lakini Ensemo that's, ya that, Mayari. that's why yeah, think, you know there was a system Azimio babu, babu, they had a system mm -hmm. Iya tu nobody knew lakini karo ya discovered that's why Susan might not go through because egento kiri kiakwanga nkere in place baseteti chikura chimakiri Okay. Yes, style nagotebi. Besides se mang'ana ayo koiba gose kende iyo. Yes, yes. Togende ye mase ye Ase mo yemo. igachia kuro chia. Ase, Kinyanjui- Susan kiika ah, na Lee Kinyanjui, Kinyanjui. Kinyanjui ataenda. Eh? Kinyanjui ataenda. Togende Mombasa. Yes. Ndobode Abdul Somad. Yes. Na Hassan. Yes. Ni ngoro je. Hassan is most like check. Eh? UDA. Ah, Hassan, UDA yeah. Mombasa. Yes. Ne win against Yes, ODM. yes, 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 yes. Ne ndu byao. Yani, from the analysis, Eh. it could only have make an impact if Sonko could have been allowed to be the candidate for Mombasa. Then things could have changed. That's the truth. Because Sonko could have outsmart this guy Koroguna. Abdul Somad gose Hassan. Azan. Tulichia sana yaro wana ase UDA. Ange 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 mnyorosha. But now I can things bya kare kwenda one Azan has got. You know it's like omuntu ore aba mwana ore you know number 2 number 3 anyoro omuntu gakalensa ali the last kwerende. Tiga nkoboi. Yes. Ande ake noroche na ogocha kwa Sonko ase Hassan. Ngorete chinamboro. Of course. Namba kigira arete. You know okay. why Sonko Sonko nama atikole kichikura. And that's the truth. You agree with me? Yani to seduce people komwachikora he knows. Okay. And Sonko nabwate chibesa. That's the resource. Na Sonko can manipulate things. Okay. Now the other guy of course nekerere. Mate like even janda gate unaona kara antu agwa kachikura. Kose kara kori chikura. Ekero kwa kama kondo ichika eterichire ikura. Ekero omonto gokora kwenda buna wana ba ba kwenda abange omonto kuri chikura na na utaniambia. Omonto kuri buna wana chito chikura ga iga gose mo aito mo governor aito mo chumbe. Abantu mbotuko bakora chikura. Why? Kumbira n'abantu. Why? Igama tinga ki Kibati igabwata abantu 100 n'abantu aba genuine registered voters. Mbarangiria abantu gutumira nasegete. Okay. Kwa mwakora magana ino. Ekerero muchana omwana no ari Abantu no baichoritie namba gusa. Under age no bari abantu aba make the that number. Chize chiaere. Kwarore kwa ngo abantu gokore kwena Producer abantu. itagoteba na chize chiaere. Yes, yes. Tutagere kwenda korara. Yes. Nyambati yaya ere nigabwata obokenyomba basari isupeana ase obokenyomba timanyeti nebirengereri bwa biao korwa ensemo ya Nyamira. Nyamira omosacha Nyambati Justin nabagoteba. Omosacha Nyambati nabagoteba nere oyo. Yes. Nigo tochieti areke but before the handshake we had stopped buying Brookside milk. Yes. Safaricom etc. Economically we were heading in the wrong direction. Yes. Our analyst seems to have not listened to Machogu of late, how he is abusing, e.g. our lady PS. Nakwana mang'ana getataria maya Yes. kochia somusubati Susan Mochache. Yes. Ekina kie Nyasimia gokwana. The campaign is over and the governor is known, i.e. young man from Nairobi. Yes. Ikolengana nebirengereri bya Nyasimi, young man from Nairobi neraroche oraboy. Had Arati not defended himself, he would have left the race long time ago. Yes. But for now, he is the governor. Kolengana nebirengereri byayo uyu Nyasimi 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 nana rotenga kinare ngera I was favoring Azimio but right now si nana mwambie is you I mean am I favoring kweli ndi Azimio Nyasimi I think I think now Nyasimi should know that I'm very much very universal. I'm not favoring anybody. Good work Keumbu Kenya. Yes. Kwanza hawana plan, they just cry fall of handshake wherever they open their mouth, just blaming Uhuru Baba all the way. Jasper from Endereti Bomachoge Borabu. Yes. Biamono kegima biamono kegima ngati nasomire chiri chiacha bwango bwango iga. Bono engana yawo yomwerio. Yes. Omorembe tutagete omorembe kazo gwaka chikura Before- lituko lya Jumanne. Before Omolembe, Yes. there is something that I want to speak na abagusiba minto. Please. Bali moji waka chikura. Kamera ye ye ye. Bali moji waka chikura on Tuesday on 9th. Imokasa very early in the morning ika egetuo. Ekero goika egetuo, make sure ekero koegwa that ballot paper. Either gose nigo president well, mboro okoe six, okoe six papers gochi komark igo otagete. Yes. Onye neye president, onye gwachorire whoever you want to pick buna oyo ogochora nere omorai oo, make sure ng'a that ballot paper nere stamped from behind. Ebe teba stamped, eyio ekorokwa ng'a spoiled vote. Naende egwatwa etware omouri oyomo taiyo ebere, egwakwa emeuri ebere so that's also spoiled. Eki nere ngotebia abagusii baminto, iga ekero ochia gokora nabo oraimoke maambia, ogende ekwende oegwe eballot paper, teakire rubber stamp, igo it's like you are wasting yaani tochore Ekura yao yasareka. ekura yao teiyo. Igo make sure ng'a those things are done properly. Now, nekero mokoenda gochora omorai rende, I think like bono iga, aro ntonya goteba ng'a nyarebe nyarebe, abanto bono nigo mbabwate their choice, abanto bono niga mbabwate ebinto biabo bakorire, buna bono inche seito bonya Nyaribari, nabo ngoteba ng'a omo omosike okorokwa ng'a Tong, Richard Tong, of course yoanchire chiproject bono chikororekana, Buna bono chipara nare chiare goeta amatobe, na bono ching'a chiansire Abachinese banchire. Okay. Bansire gochirema. You know, of course, ne monto tanya gotwara 100%. Chinse chito But rende egento kere ng'aki, Eh. nabo abanto abanto togo decide, Yes. nabo tokomanya ng'a omogaka tiga tomoteme, and maybe tomoteme ng'a ebinto ebi tokorete biakora buya, so that akore ki? Akore this project, Okay. which is good. But naye egento kia omoerio, Morembe. omorembe. Yes. Omorembe ekero togochia kogenda chikura, let us not have incitement. Gose monyore ng'a omonto gose asimie oboiru, bono abanto na gokora ekende na ogwansa korwana, gose Kenya kwansa oboiru, abanto na mwansa remember those those people nababuana, they are friends at the end of the day. Ninto onya goitana nse aiga. Okay. Baria bare iga aria naende mono ng'aki nagwaka bwana ote ng'aki anchete Nakobua, nyechae, eh. nchete nyechae amang'ana nyechae. Bakora Bono amang'ana. intwe gakonya koria omoro ng'a nigo gwaka omonto, it Bobe makes sana. no sense. Bobe sana. Because at the end of the day, nomonto oria nomo namorwanerera. Yes. Tagokobekera bokima mesa igoro aragere, until yourself ogende, okore egasi yao onye mogondo oreme, abana bao baragere, gose bwekorere egasi, that's when you can get something to put on the table. Yes. So ebinto biokorwana, ebinto biogokora ki, gwachana naye abanto baminto, ebichana, nini gwachana, genda oake ekura yao tarehe tisa, ekero gwakoreti, genda inka, ngochia amatokeo. Okay. Ekiara ase right now nare bono ko chikoko chiakerwe chiaisanire. Yeah. Ekero egento gia egatokorete bono Kiaisanire. nare nokogenda gote ng'aki Kobeka etick. bono exam Yeah. nimanyete nyarebe igo ko tokora amang'ana aywo Tokore toirane toirane tochake korema. amang'ana ya chisegi omorembe Abeke ensemo. totokore kwerenda Mbuya mono. unless there is anything gechi koba naende buna bono njabete ekaba eparty ekero ogochi koba I'm now the chief presiding ase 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 ege ase obokwenda gochora in in the area yaito yane iga aria. So ekero ngochi koria ng'aki kera egetuo goika ang'ete, ndore ng'aki obochori bogokorwa Bogokorekana rituko erio. rituko erio. Oit ase eproblem ere, nabo okoreta ekoko na abasigari bakore ki? Eh, Bakonye. barigererie Ti- omorembe tingo- obekwe. Tingotaka korora omorembe noro osaregete, Yes. gose ebinto bibe ebibe, ekero ore chief ogoeta round round, Yes. We make sure ng'aki banto mbaakana, Yes. ebinto mbikorwe ebibe, saitati abanto baagachi korwa buya, totware omorembe. Mbuya mono kegima. Thank you. Florence Nyariki signs are Azimio is winning. Florence Nyariki, that's why I think Uhuru decided to appoint Matiang'i to head government projects. Florence Nyariki, Hussein, eh, Hosea Hassan cannot win. Take that to the nearest bank. Abdul Somad is winning. Abu Mombasa. Yes. Kennedy Gisemba, Korwa, Minnesota, America. Can we hear you after results are announced? Tell us why certain candidates won while others lost. Correct. Rituko ria Jumatano na Yes. rituko ria Jumanne gotokobaera ore iga iga. Ah, of course Erinde I'll be tokwanera here. amang'ana ayio, Eh, ning'o Jumanne- obwete, ning'o Juma- obwirwe. Jumanne na Jumanne ekero chikura chigenderete, I think we shall be here. We shall be here. Na And na Jumatano, Jumatano we shall be here. erinde tokwanere amang'ana From ayio. that analysis, Yes. nabo to- omanyete bono abwo kere ekero toroche amatangazo anya gotomwa, Yeah. nabo tokore ng'a well ntwakorete a very good choice, Na gose- gose chiarenge chimbe. Gose twaetete isiko. Gose twarete isiko. Eh. Lakini rende ase ase togokorera, nogote ng'aki abanto baito, mogende mochore omorai omuya, Yes. ogochia gotokonya. Ogochia gotokonya ande anene, ekiagera the moment tochia tochora omoraia omobe naende another the next 5 years tutakuwa tena tunaliliana. Tunalilia, tunalia machozi yaishi na Enture nemaye. nature miaka 5. Mbuya mono. Iga abanto baito rigia omokoro mororo obochori obuya naende mochore omonto omuya gochia gotokonya. Geoffrey Makori agoteba Ruto the fifth, Nyamira County, Nyaribo, Texit, Kisii County, Machogu. Mbuya mono kegima. Narenge gogoteba na Hello Ndizi TV, eh, ritang'ani nigo more loud and clear. Mbuya mono kegima. Kabere nigo togosaba omorembe amo nobotoereru chikura chiakwe buya. Gatato omogambi gose obogambi obonene eh, bwabeire Central na Rift Valley bono eraundi eye na intwe Nyanza tiga eh, togambe. Eh, omoiso gose omoerio tiga echenchi ebe ase gusii yaito nario abanto batari eh, gokorera ekerogo bairwe egosori. Arogo Chris korwa Raganka. Mbuya mono Arogo naye gwatokoreire omoroberi oye emegoroba ya bono keri chiaetaniri chinsa eh, chiaikire chideka ang'e 15 igoro ye chinsa 5 chiobotuko bwa rero. Mbuya mono kegima omwanchi omorigereria aye gwatoa ribaga riao gototegerera na gotorigereria goika chingaki echiga. Twabere togokwana amange ase omoroberi bw'ekeumbu korwa twagachagete goika bono twaikire omoeri pi bw'amang'ana aria a siasa bono iga tari gochi goakwa campaign. Korwa bono na analysis na korigereria ng'a obwirwe ng'a oria okorera mwarire chibesa chiabande chicampaign botuko na mogaso chiaerire mwaterire amatero onsi pi aerire yaani mwarosirie bono nabere igo. Bono yaikire chingaki chiria rende mokoirania okoboko erinde chibesa chiria mwarire rende ekiagera nabere igo naye botambe kwarire chibesa chiabande irania okoboko. Rituko ria Jumatano na Jumanne intwe noo tore iga iga tokorigereria ning'o oria mwarire chibesa chiaye obwirwe noria otarabu noria okogenda gochia motwe. Bono bono rituko ria Jumatano eh, nkoriginde omonto onde oyomo eh, naraorikire naki but invite me on Wednesday. Aye manya ngokoriginde bono erinde torore na naki ekonyarekana toche toisaranse iga iga abanto batari bake iga iga ase emesa eye iga iga erinde tokwanere koreng'ana iga. Bono bono nare iga iga aye kwarika naki but invite me on Wednesday ngokoriginde kegima toche okwane erinde torore na naki naye nogocha koba. Most welcome. Eh? Sometimes we need those, Aisaransa nere igo naki we need those challenges. But rende ekero togoteba those challenges, somebody nere obwate some other Ebirengererio binde lakini nere ekero bagokwana. kwabibekire, it can counter nere ng'a kweri this is the truth. Ebi bire gochiga iga. Ekiagera abanto abange mbare batamaete what is inside. Lakini ata ng'aki nyarebe buna bono ah nyarebe nere omobe nyarebe lakini tamaeti inside. Mbuya mono kegima gaki tiga tokorere Mbuya iga mono, abwo, mbuya mono. erinde toganye intwe noo tore iga abasaki baito beyariganiri kegima nigo togochia gokoretera amang'ana aya buna agokorekana korwa ebiteseni. Rituko ria Jumanne gochakera chinsa 12 chia mambia korwa ase omoroberio bw'eke bw'ensakia mpaka gochia mogoroba botuko bwensi pi aaria ase chikura chikorarigwa noo togochia koba live eyemo ase eyemo buna bakoraria aria IEBC ekoraria tokoretera amang'ana ayio eyemo ase eyemo tobegete bakache igo tosuka igo tweyariganeti kegima. Ndizi TV ase chikura chie county ya Nyamira aaria chikobarerwa viongozi Kebirigo mosaki oito Job Maangi naboigo nabasaki bande mbeyariganeti korwa ase ecounty ya Kisii iga Brighton Makori Onyancha na yabo Sarah Nyarangi Otita na Evaline bonsi pi nobochi kobaria. Nabasaki bande baito abange bagoonchokana na chicounty echi chia Kisii twebekire ame tweyariganirie kegima ntokoretera amang'ana ayio. Iga iga ntobwate nare oteba atagete gocha nere nacha ika naboigo na political analyst oito na abande abange mbache bache tokwanere amang'ana ayio a siasa Erinde tore make sure ng'a twakoeire keria gegokorekana ase orogongo rwa Gusii. Thank you. Goika naende rituko ria gochakera Jumatatu gochia moswe, tindeti gogota Jumamosi, gochakera Jumatatu gochia motwe gose mpaka Jumatano. Gochakera Ju- nkobeka tore emeroberi eye emenge erinde omanye naki kegenderete ase orogongo rwa Gusii, Kenya, Erinde torore ng'a twakorire obochori obo ase enchera ere engiya. Mbuya mono kegima. Omosae James nere okora amang'ana aya, oyio okwanegete na chibicha nchiroche buya kabisa neriogi ngoika rire iga abwo asore ase enchera ere engiya. Goika naende chingaki echinde, mbuya mono kegima, maambia chinsa 12 toumerane ase omoroberio okorokwa na Egesinga Jumapili nomorari oito Vincent Onyancha. Mbuya mono kegima, twara obotuko obuya. Mbuya mono.